Góðan og blessaðan daginn öllsumul. Fyrir hönd Kvasis, samtaka fræðslu og símenntunarmiðstöðva býð ykkur öll velkomin að skjánum. Það okkur í Kvasi gleði efni hversu margir hafa skráð sig á þessa ráðstefnu. Og það von okkar að sem flesti finni hér eitthvað við sitt hæfi. Áður en lengra haldið vil ég sérstaklega þakka þeim samstarfsaðilum sem hjálpuðu okkur í Kvasi að gera þessa ráðstefnu mögulega. En það eru leik, samtök fullorðinsaðila, NVL eða Nordic Netværk for Voksnes Læring og fræðslumiðstöð atvinnulífsins. Allir þessir aðilar vinna mikið og stöðugt að því að styrkja símenntun í landinu. Það eru ýmis teikn á loft að símenntun sé nú á ákveðnum krossgötum. Ef litið yfir sviðið þá komi ljós ýmsir vísar að svo sé. Það einhver þrennt sem mér hugleikið í þessu sambandi. Það hvernig atvinnulífið hefur til góðs orðið sífellt meira leiðandi í mótun og útfærslu símenntunar. Í öðru lagi mikla framfarir í upplýsingatækni og notkun hennar og svo síðast en ekki síst þessi vaxandi fjöldi fólks sem hefur lifbrauð sitt af símenntun og ráðgjöf. Málaflokkurinn símenntun eða ævimenntun rekur opinbera yfirstjórn sína inn í mennta- og menningarráðuneyti. Í gegnum tíðina erum við vön því að allt sem lítur að menntun eigi heima þar. En eðli símenntunar og sífellt skarpari krafa frá atvinnulífinu stöðuga uppfærslu á hæfni fólks hefur riðlað þessari gömlu mynd. Í dag sjáum við vísa að málaflokkurinn símenntun farin að falla þéttar en áður að atvinnu- og nýsköpunarráðuneytinu. Raungert dæmi slíka áherslubreytingu til dæmis að hæfnisetur ferðaþjónustunnar hefur verið fjármagnað úr atvinnuráðuneytinu en ekki gamla góða menntamálaráðuneytinu. Annað dæmi það hvernig atvinnulífið mótar meira og meira símenntunarkerfið sjálft að nú farið að raunfærnimeta á móti viðmiðum atvinnulífsins en áður var eingöngu til raunfærnimat á móti viðmiðum námskrár. Þessi dæmi endurspegla í mínum huga glögglega að kerfin í menntun eru tvö. Hið formlega skólakerfismenntun og hið óformlega atvinnulífsmenntun. Eitt af því sem varpa nokkuð glöggu ljósi á hversu mikið nám og menntun að breytast með tækniframförum og það ekki síst í upplýsingatækni, felst í því að máltækið hvað ungu nemur gamall temur á alls ekki eins skýrt við og áður. Við höfum meira eða minna í allri mannkynssögunni gengið út frá því að eldri kynslóðir leiði uppfræðslu á þeim yngri. Það kann að vera að breytast að minnsta kosti þegar kemur að tölvu og upplýsingatækni. Staðreyndin nefnilega að hver ný kynslóð sem kemur, sem verður til og hefur vegferð sína í skólakerfi, í raun tæknivæddasta kynslóðin hingað til. Getur verið að þeir sem yngri sé í auknum mæli farnir að temja þá sem eldri eru. Fólki í símenntun horfist í augu við þessa staðreynd í vinnu sinni og velti fyrir sér með hvað hætti þeir sem eru minna tæknivæddir eigi að geta leiðbeint þeim sem eru meira tæknivæddir. Jafningjafræðsla, samvinna og teymisvinna eykst stöðugt og það ekki síst vegna þess að yngsta kynslóðin á vinnumarkaði hefur mikið fram að færa og skara fram úr á ákveðnum sviðum. Símenntun framtíðarinnar þarf að taka mið af þessari yngstu kynslóð hverju sinni.
Símenntun snýst í stóru dráttum það að uppfæra hæfni mannauðs reglulega í öllu atvinnulífi og opinberum rekstri. Og það hreint alls ekki svo lítið verk ef hugsað út í það. Mikil fjöldi fólks vinnur að þessum bráðnauðsynlega þætti og þótt þessi hópur sé nokkuð sundurlaus og málaflokkurinn víðtækur og jafnvel ekki svo vel skilgreindur, þá staðreyndin engu að síður sú að við sem vinnum beint eða óbeint við símenntun erum orðin mjög mörg. Þetta sem sagt stór og sívaxandi geiri og það sannarlega breyting frá því sem áður var. Við sem sinnum símenntun eru smiðirnir sem eru fengnir til þess að halda við hæfni og færni í samfélaginu. Úreld hæfni uppfærð í takt við samfélagslega þróun. Í þessu ljósi erum við í raun býsna nauðsynlegur flokkur fólks. Allt sem heitir breytingar, aðlögun, endurskipulagning, nýbreytni, innleiðing, aukin samkeppnishæfni, allt eru þetta þættir sem kalla á stöðugt á endur og símenntun. Vinn okkar í samfélaginu því nátengd breytingum og framförum í atvinnulífinu. Við endurmenntunar smiðirnir þurfum sífellt á nýjum efni við að halda til að við getum veitt umbeðna þjónustu. Við öll, fólki í símenntunargeiranum, þurfum á í því sambandi eiginlega að vera algjörir fyrirmyndir annara með uppfærslu okkar á þekkingu og hæfni. Þessi ráðstefna meðal annars hugsuð sem liður í því. Með henni gert tilraun til þess að skyggnast aðeins inn í framtíðina svo við getum betur undirbúið okkur fyrir það sem koma skal. Gott fólk, ef símenntun á krossgötum, þá félagslegt umhverfi þeirra sem sinna slíkri símenntun það líka. Ég ætla ekki að tala kerfi núna, né stjórnsýsluna á bak við símenntunina. Ég hef mestan áhuga á að tala okkur, sem lifum og störfum í þessum sundurlausa en stóra geira. Í raun í mínum huga stór ný fagstétt að fæðast. Það held ég að sé engin spurning Spurningin núna miklu frekar sú hvernig þessari fagstétt muni reiða af. Það mikilvægt að allt þetta hæfileika ríka fólk sem ber upp í símenntun á Íslandi finni fyrir félagslegri og faglegri samsömun. Mér finnst skynsamlegt að þessi nýja atvinnustétt eignist einhvers konar sameiginlega sjálfsmynd sem styrki hana í að bera áfram símenntun í landinu. Með hvað hætti ætlum við, þessi stóru hópu fólks og símenntunaraðila, að halda á okkar faglega þætti? Hvar fáum við næringuna til að bera áfram breytingar í fullorðinsfræðslunni? Og hvernig erum við núna í stakk búin til þess? Thank you so much for having me. My name is Eveline. I work at Strategic Design Agency 1508 in Copenhagen. And today we're going to be talking about the decoding of Generation Z and Generation Alpha. We're going to be looking at how to build an understanding of their reality, as well as how we can convert these generalizations we end up with into actionable insights. I'm very happy to be talking to you guys in Iceland, because I used to live and work in Iceland myself back in 2015. I even tried to learn your language, which is extremely beautiful and also extremely difficult. So I did what any sensible human being would do, and that is learn Danish instead.
I currently live and work in Denmark. I have a background in predominantly positioning strategy, where I combine futures thinking and design thinking to create long-term solutions to business problems. So in the next 13 minutes, I'm going to be cramming a lot of information, which I hope is very useful to you. But if it were so to be that you would forget the entire talk, there are two things that I would love for you to remember. And also that I would love for us to start with, which is that we are inherently biased. That means that we go out into the world and instinctively seek out people that in some way agree with us. We go out and find information that validates our assumptions, our existing assumptions. So this is where I feel like futures thinking and design thinking is so useful, as it helps us to zoom out and zoom in into other people and other people's realities. It helps us better understand them, which helps us make better products for our consumers, as well as just simply make us more empathetic human beings. So what we're seeing, for example, is that this happens a lot with generations, right? So we're seeing younger generations simply frustrated with older generations, and older generations just not understanding younger generations. So this is a really nice way to help bridge that gap, let's say. So how to decode generations, and also why would we go and look at generations? Generations are, after all, groups of millions of people that are very hard to simply generalize and say, God, they all have this need and they all have this want and they all think the same, because we're talking about millions of individuals. So the real value of doing generational analysis is not per se to use it as a segmentation for marketing. It is more so about understanding how our worldviews change over time, and then we can start using that knowledge to build better products. We are all subjected to the same mega forces. When a global crisis hits, it affects us. We're seeing it now with the pandemic, right? Pandemic happens and we're all subjected to this. However, when we look at generations, and especially their formative years, so say from 0 to 15, there are events happening in their time that form the way that they see the world. They sometimes simply don't know any better. And there's obviously that even though we're all subjected to the same events, it still shapes us differently and how we respond to that. So this is the real value of decoding generations, is understanding their worldview. So yeah, we're seeing this line of generations, and then I blocked them out into saying, you know, these are the formative years of Gen Z, these are the formative years of Gen Alpha. And in those formative years, you see all those little dots on the screen representing different events. In trend research, these are called manifestations of change. This is anything that you can observe yourself when you look out at a restaurant, how people are behaving. It can be something you hear in a podcast or something you see on the news. It can be a patent that has been filed. There are different events that can represent a change. So what we can do is look at these different events and start scanning, scanning, selecting, and documenting them, because it's a great way to uncover bigger patterns, understanding what's going on in society as a whole. So by mapping these events, we start having an overview of what is going on. I made an example here myself, also looking at it on my screen. Made an example here myself, and these can be different things. It can range from the release of the iPad to temperatures on the rise in the UK to the economic crisis in 2008. From small to big, doesn't matter, just things that you think are manifesting a certain change. When you do this for your own target group, I recommend to use also local signs, as they are going to be embedded in your local community. Right, so once we have mapped out, and this step where we're looking at the different signs is all about quantity, getting as many as you can, just different signs you think are interesting.
So once you have collected all those signs, this quantity of signs, it's about interpreting them, analyzing them, clustering them in ways that are meaningful. And we do this by selecting signs, shuffling them around, uncovering what are similarities between them and what are differences between them that might not always be as obvious. So in this case, when we look at Gen Z, we can, for example, see different dots on the screen representing different events, obviously occurring in their formative years and therefore altering their view of reality. So I selected some signs of change from the early 2000s to formative years of the Gen Z, and then clustered them into their significance in a deeper cultural shift. So for example, what we're seeing is flat sharing on the rise in the late 2000s. We're also seeing the global recession in 2008. Music is digitalizing instead of having a physical CD. It's the hottest day ever in the UK. And these things might not seem inherently related, but what a deeper cultural shift is that we're moving away from ownership. This could be because we're more conservative about our spending because of the global recessions, but it could also be because, God, the hottest day has been recorded. I might want to stop over-consuming. So the concept of status for Gen Z is much different than for example, millennials or Gen Xers, because they see status not based on what they own. They see status based more on what they contribute to society. So a great way to cluster these signals is by giving it a nice name or a catchy name, and then a short explanation of what these signs have in common. In this case, we're seeing the decline of ownership, both in private life, as we see in relationships, being not as long-lasting, as well as in how we consume. So I went ahead and made a bunch of different of these analyses or trend clusters and themed them, which I encourage you to have a look at afterwards when you have the slide deck. And these are just my interpretations of the signs that I spotted. So they're subjective, but I picked out 3 of them that we can have a look at so we can have an understanding of what this generation values. For example, what we're seeing in Generation Z, much more than in previous generations, is their focus on mental health and also their openness about this. They're so open about going to therapy, for example, which was a massive taboo only 2 generations ago. What we're also seeing is that this generation grew up in a time where there was a lot of doomsday scenarios in the news. So we're seeing a leniency towards escapism in their imaginations or in their phones. We're also seeing that they are extremely frustrated with how the current systems, political systems, economic systems, how they're functioning. So we're seeing this call from them for redesigning the systems that we currently have through grassroots movements and activism. Right, so this is already useful information in its own, and technically you could already use this later on to create actionable insights. But where I think the really interesting thing happens is when you analyze another generation as well. In this case, we're looking at generation alpha. We can see a change over time and understand that worldviews aren't static. So what we're seeing is that even in 15 years of a difference, and even though we might think how big could the difference be, we're already seeing that Gen Alpha is subjected to extremely different forces in their formative years than Gen Z was. Again, I selected some signs. What we're, for example, seeing is 2010 was the start of DNA editing. That doesn't mean that we now edit DNA. It just means that this became part of their reality, part of their possibility, right? We're seeing lab-grown meat. We're seeing improvement of synthetic voices. These things that might seem initially unrelated, again, signify a deeper cultural shift. For Gen Alpha, in this case, we're seeing an increasing interconnectedness or blurring of lines between what is real and what is fake, also dubbed the synthetic decades. Again, bubbles with different trend clusters.
And again, encourage you to have a look at them afterwards once you have the slide deck. I selected 3, and here we can already see a massive difference with Generation Z. We're seeing, for example, that Gen Alpha is going to be growing up faster than any generation before, both biologically, but also mentally. Think, for example, about their access to information. Now that voice activation is becoming so much more normalized. The fact that you can already ask for information before you can even type it out. We're also seeing an increasingly an increased perception of scarcity of time. So Gen Z already feels like, time is running out with the climate. Imagine Generation Alpha. This means that their perception of what they prioritize to use their time on is going to be extremely different. Also, increasingly, robotics taking over jobs that were done by humans before. Sometimes for the better, sometimes for the worse. All right, so now that we've made some assumptions about these target groups, we should go out and validate them, because we can't just make these assumptions based on trends, signs, manifestations of change, clustering them, and then thinking, good, this is what they're like. We need to go out and ask them if this is true. So this is where I see the actual power of combining futures thinking with design thinking. So this is where we can combine the abstract macro environment with what people actually think. And this is how we move from generalizations to actionable insights. How to use these trend clusters to ask informed questions to your users. So we do this by selecting a trend cluster that you think is of relevance for your business. You then look at your business context, and together in the overlap, there are some issues of strategic interest. Let's just take as an example, again, scarcity of time. In 10 years, Generation Alpha will be going to university. If they feel like time is scarce, they might not want to opt for a 4-year degree. They might want to opt for a 1-year degree instead. These are assumptions that we're making that we then need to go out and validate with our users so we can provide products that they want. So you can go out and test your assumptions with your users and see, okay, how do we need to make a change? Do we need to make a change to fit with this new reality? This funnels into something that we call proof of design. We use design thinking at 1508, which is this user-centered way of developing products. So what we did just now was part of the think phase. We're saying, we're building an assumption about the users, then we're testing this with the users, and from there onward, we can think out what is the problem, what is the solution to this, right? Then we go on to the create phase, the second one here, where we start prototyping, testing, learning. We go back and forward. It's not a linear process, right? And then once we have gathered all those insights, we can start building. And the building is building to evolve, so it needs to be a product that can change over time, or at least that you have the mindset that it can change over time. Right, and that means that you end up with designing meaningful experiences, designing meaningful products, services, as well as understanding that this changes over time. It's a dynamic world we live in. All right, that was all for me. What I hope that you take away from this is understanding others, or learn how to understand others, as well as understanding how things change over time, whether that is fast or whether that is slow, and how these influence your potential target group and therefore also your business. This allows you to be much more innovative over time. Anyways, I would love for you guys to add me on LinkedIn when you have the chance. Send me your feedback, your questions, or simply just drop a note or a connect, and hope to see you soon again in Iceland. Thank you so much. Já, ég heiti Andri Björn og
stofnaði fyrirtæki Hárækt árið 2017 og við byrjum að rækta og selja grænmeti undir vörumerkinu Vaksa í byrjun árs 2019 og við ræktum eftir nýrri aðferð sem svokallaður lóðréttur landbúnaður. Lóðréttur landbúnaður tiltölulega ungur geiri sem hefur vaxið mikið, einkum og sérilegi síðastliðin 10 ár, einkum með tilkomu LED gróðurljósa sem mun hagkvæmari heldur en hefðbundin gróðurhúsaljós. Lóðréttur landbúnaður fyrir mér svona klassískt dæmi þar sem að ný tækni umbyltir gömlum aðferðum og þar sem að gamlar aðferðir mögulega ekki nóg til þess að mæta eftirspurn í geira eins og landbúnaður eða standast ekki lengur kröfur neytenda eða passa einfaldlega ekki inn í framtíðarmyndina sem við sjáum fyrir okkur. Og hefðbundin landbúnaður stýrist og hefur gert í aldaraðir að stóru leyti af ytri þáttum, svo sem bara árstíðum, veðurfari og flutningum og öðru þess háttar. En lóðréttur landbúnaður stýrist ekki af ytri þáttum, óháð ytri þáttum sem gera verkum að við stýrum öllum ferlum og öllum aðstæðum eftir mikilli nákvæmni. Það sem við gerum verið búin til kjöraðstæður fyrir plöntur og við höldum þessum kjöraðstæðum stöðugum alla daga ársins sem einfaldlega bylting í iðnaði sem hefur stýrt af ytri þáttum eins og lengi á viðmunum eftir í rauninni. Þannig að sama hvar við staðsett, þó sem við séum á Íslandi þar sem að við erum í rauninni ekki með aðstæður til þess að rækta mikið og þurfum að flytja allt inn. Og niðurstaðan verður mun betri nýting á auðlindum. Við getum nýtt allar þessar auðlindir sem við höfum hér á Íslandi til þess að búa til meiri gæði, afurðir sem hefur lengra heillulíf. Við þurfum ekki að flytja hana, við þurfum engin eiturefni og síðast en ekki síst þá verður til stöðuleiki á framboði og gæðum sem hefur ekki þekkst áður í landbúnaði. Ísland að okkar mati kjörið umhverfi til þess að þróa lóðréttan landbúnað og þennan geira áfram. Hann eins og ég segi ungur og það margt eftir að læra og þróa og við teljum að Ísland geti verið og viljum að Ísland verði leiðandi á heimsvísu á sviði sjálfbærar ræktunar á hreinum og hollum hágæða afurðum. Lóðréttur landbúnaður snýst að hámarka nýtingu á auðlindum og sjálfbærni, draga úr innflutningi. Lóðréttur landbúnaður í grunninn landbúnaður en það óbúslega margt nýtt og tækni kemur meira við sögu heldur en í hefðbundnu landbúnaði eða í gróðurhúsum. Þannig að hæfni og starfsfólk þarf að ekki bara kunna að rækta plöntur, heldur þurfa að vinna með sjálfvirkni, þurfa að leggja mun meiri áherslu á ferla og áætlanir heldur en í svipuðum hefðbundnu landbúnaði í rauninni. Meira kannski svipað og í verksmiðjum eða öðrum svona framleiðslu einingum. Það meira skynjara og það meira gögnum sem við getum lesið sem hægt að vinna úr. Það alls konar hugbúnaður og hardware þróun sem á sér stað og nauðsynlegt til þess að þróa þessa aðferð áfram. Ferlar, það óbúslega mikil fókus á ferla og bestun á ferlum og þessi stýrða ræktun eða controlled environment agriculture eins og hún kölluð á ensku kallar öll á hærri staðla líka í öllu vinnuumhverfinu. Þetta ekki eins hrátt og hefðbundin landbúnaður í dag, heldur nær svona hreinni matvælaframleiðslu. Og á okkar mati þá fæðuöryggi og umhverfismál, þetta eru stóru áskoranir sem allur heimurinn stendur
framifyrir og það ekki nokkuð vafi á því að við þurfum að nýta og þróa nýjar aðferðir eins og lögréttan landbúnað til þess að geta búið til nægan mat fyrir komandi kynslóðir og ekki síst til þess að draga úr neikvæðum umhverfisáhrifum sem matvælaframleiðsla og flutningur hefur í dag. Góðan dag. María Guðjónsdóttir heiti ég og stofnandi tölvuleikjafyrirtækisins Party. Við erum að þróa tölvuleikin Island og Winds, en sá leikur tekur innblástur frá 17. aldar Íslandi, íslenskri náttúru og okkar skemmtilegu en skrýtnu þjóðsögum. Ég byrjaði sjálf í tölvuleikjabransunum upp úr aldamótum, en stofnaði Party árið 2017. Party með það markmið að auka fjölbreytni í framleiðsluteymum leikja, jafnt sem leikjunum sjálfum. Við teljum það mikilvægt að fólk með mismunandi bakgrunn, menntun, kyn, aldur og hæfileika nýti sér þennan miðil til að koma sínum sögum og sjónarmiðum á framfæri. Því þetta miðill, ekki bara hugbúnaður, sem orðinn mun stærri en aðrir miðlar eins og kvikmyndir og sjónvarp og því þarf hann að standa á jöfnum en fjölbreyttum stoðum. Okkar teymi samanstendur að fólki með bakgrunn í tölvuleikjakeppnum, þjóðfræði, líffræði, tungumálum, forritun, matreiðslu, teikningu, sirkuslistum, ritstörfum, ljósmyndun, kvikun, tónsmíðum, grafískri hönnun, lögreglustörfum, stjórnum góðgerðarsamtaka og þá ég varla að byrja að telja upp hvað teymi gerir í dagvinnu sinni hjá Party. Eins gott ekki tala á innsoginu. Ég sjálf reyndi að hætta í geiranum, en það erfitt að halda sig frá geira sem jafn skapandi og gerð tölvuleikja. Annars sem vert að nefna að það engin ákveðin menntun eða reynsla sem útilokar þig frá því að vinna við tölvuleikjagerð og oft getur ástríða og hæfileikar komið þér langt ásamt því að bara spila mjög mikið af tölvuleikjum. Ég vann sjálf hjá CCP í 12 ár og sá marga koma inn í gegnum samfélagsspilara að Eveline van Gaal. Þetta því ein leið að mörgum til að vinna hjá tölvuleikjafyrirtæki. Heimsfrægi tölvuleikir hafa verið hannaðir að einni mannesku, en oftast þetta hópur fólks í tugum eða jafnvel hundruðum sem vinna saman að því að koma tölvuleikjum út og markasetja þá. Þetta því frekar stórt í umgerð og mörg hlutverk sem þarf að fylla. Forritun mikilvægur hluti af tölvuleikjagerð, en alls ekki sá stærsti. Það geta skrifa góðan texta eða hafi verið Dungeon Master í Dungeons & Dragons, getur endað í starfi í leikjahönnun. Ákveðin teiknistíll, sem öðruvísi en annara, getur hjálpað að markasetja tölvuleikin og ná auga spilara. Þar sem okkar leikur tekur innblástur frá íslenskri náttúru, þá henta okkur einstaklega vel að teiknar okkar einnig líffræðingur. Grafíski hönnuðurinn hjá Party svo með menntun í þjóðfræði og speglast það klárlega í notendaviðmótinu sem nýtir íslenska balderingu úr þjóðbúningi okkar í hönnunina. Það verður skemmtilegt að íta á þessa taka. Það þó frekar dapurlegt að segja frá því að tækni við að gera síð pils í tölvuleikjum stutt á veg komin og því þurftum við að aðlaga búning aðalpersónuleiksins að tækninni. Það ekki ástæðuleysi að kvenpersónur í tölvuleikjum eru mikið í stuttum pilsum. Ég samt full að trúa að þetta muni breytast fljótt með komandi kynslóðum. Og talandi komandi kynslóðir, ég tel að tölvuleikir sem miðill eftir að ná til mun stærra hóps og það verður sífellt funda nýja leiðir til að nýta sér hann betur. Fyrsti tölvuleikur sem ég spilaði var Pong, en hann var talinn fyrsti tölvuleikurinn í heiminum. Þetta sýnir hvað iðnaðurinn ungur og ég líka. Við höfum nú þegar séð framfarir á síðustu árum með komu snjallsímans og nýrri tækni eins og sýndarveruleika glerugum. Þar eru til dæmis leikir sem kalla á mikla hreyfingu. Einnig fólk að fatta að það hægt að gera alls konar tölvuleiki og jafnvel hægt að vinna með sína eigin sorg. Ég hef nýlega spilað tölvuleik sem var hannaður af foreldrum sem hefðu mist barn sitt úr krabbameini. Rafíþróttir líka orðin stór hluti af tölvuleikjaspilun. Þeir skapa jákvæða umgjörð í kringum tölvuleiki en einnig framtíðarstörf líkt og streymisveitur að gera. Það því hægt að vinna við tölvuleiki á margþættari hátt en bara við framleiðslu. Það að vinna við miðil þar sem þitt val hefur áhrif á framvindu hans verður æþýðinga meira og við sjáum það til dæmis í bókunum hjá Eyjólfi vísindamanni
og sjónvarpsþáttum þar sem þú getur valið þinn eigin endi. Tölvuleikir hafa verið hannaðir svona frá upphafi sem gerir þá að einum vinsælasta tjáningamiðli í heimi. Ég tel að við sem skapandi þjóð í ritstörfum og tónlist munum ekki bara vera með handrita bók í náttborðsskúffunni og 2 hljómsveitir í pókahorninu, við munum einnig hafa tekið þátt í gerð fleiri en eins tölvuleiks þegar fram í sækir. Ég vil því hvetja ykkur til að kynna ykkur þau fjölbreyttu störf sem eru innan geirans en einnig skapa ykkur eigin. Ég hlakka til að fá ykkur sem flest inn í þennan magnaða iðnað. Óbúðslega áhugaverð þessi fyrstu erindi sem við vorum að hlusta á. Ég hjá sérstaklega eftir þessu með þetta samtal milli ólíkra kynslóða og símenntunarkerfisins, bæði mitt á þessu formlega og óformlega sem á sér stað í fyrirtækjunum sjálfum og já, hvað fannst ykkur? Stóð ykkur upp úr hjá ykkur? Já, mér fannst nú bara til þess eins og þessi 2 skólakerfi sem Eyjólfur kemur inn á formlega atvinnutengda, að í rauninni allir fyrirlestarnir þar á eftir Andri Björn, María og Eveline í rauninni byggja á þessu atvinnutengda. Í rauninni svona, já, ramma það bara svolítið inn að það er mikilvægi þess að fólk geti komið úr atvinnulífinu og mennta sig. Hvað fannst ykkur? Já, mér finnst þetta mjög áhugaverð erindi og þetta rammar svolítið inn þá hugsun sem að við erum svona í símenntunargeiranum að reyna að innleiða hjá okkur. Að má náttúrulega ekki gleyma því að það var vinnumarkaðurinn í samstarfi við hið opinbera sem að í rauninni rammaði inn símenntunarkerfið á sínum tíma. Þannig að þess vegna erum við núna 11 símenntunarmiðstöðvar land allt og sinnum þessu mikilvæga starfi, þessari færni uppbyggingu hjá ákveðnu markhópi. Í samstarfi og í samkeppni. Já. Mér finnst þetta allt rosa áhugaverð erindi og skemmtileg. Mér finnst líka bara þessi þróun og hvernig kynslóðir einmitt horfa eftir í hvar þær eru staddar á lífskeiðinu sínu, hvernig ólíki viðburðir hafa áhrif. Þannig að við höfum allt svona undir meðvitundin móttökur hlutin einhvern veginn öðruvísi. Og mér finnst líka þess að tæknibreytingur og þessi hraði og símenntunin, hvernig við getum fletta það saman. Og núna þessi sérfræðingarnir, það er svo gaman að heyra, hvernig eigum við að bregðast einmitt við að það er svo mikil hraði að námið sem við ætlum að skipuleggja núna og byrja með eftir einhvern tíma verður jafnvel bara úrelt. Já, nokkur ára vinna, hún skilar sér sjálfur sér kannski ekki því að breytingarnar hafa orðið svo hraðar. Við sjáum þetta í bílunum. Og þess vegna er þetta samtal við atvinnulífið svo gríðarlega mikilvægt að styrkja það og utan þetta kerfi. Þannig að það verði þessi hæfni þróun sem vinnumarkaðurinn þarf. Þetta er mjög áhugaverður punktur eitt gagnvart í sérstaklega að þetta samtal einfaldlega eigi sér stað út af því að það er á einhvern stöðum þar sem það á sér ekki stað og þá kemur ekki þessi stuðningur sem mögulega þarf til en einmitt gagnvart kynslóðu bara fyrir þau sem eru að hlusta á okkur þannig að þau taka okkur ekki að lífi fyrir alhæfa svona að þetta er auðvitað ákveðin alhæfing og hún nefnir það sjálf, hún Eveline þetta er auðvitað mynstur sem við sjá í ólíkum kynslóðum en svo má ekki gleyma því að svo er þetta líka innra með hverjum og einum eru líka ákveðna krísur sem við þurfum að díla við og eru ólík eftir ákveðnum aldurskeiðum og annað slíkt Ég myndi ekki vilja sjá meira inn í símenntunargeiranum þessa hugsun sem að María tölvuleikja framleiðandinn er með að teiknarinn er líffræðingur og tölvuleikurinn hún segir hann er miðill ekki leikur þetta er tjáningarmiðill Ég held að þetta sé mitt áhugavert við erum að tala eins og í 4. iðnbyltingunni það eru störf sem eru við erum að hætta að gera ýmsa hluti en það kemur bara fyrir sömu reynslu skapast önnur störf og það er svo áhugavert og skemmtilegt hvernig við munum takast á það og það er einmitt bara spurning hvort að formlega kerfið út í Eyjólfur talaði það ráði einfaldlega bara við það að mæta þessari hröðu þróun og þörf fyrirtækjanna og nýju hæfileika. Ég einmitt hef séð ýmsa út í heimi gera það einfaldlega bara hætta að að taka háskólagráður og eitthvað slíkt svona formlega námið og eins og við höfum talað áður attitútið að viðhorfið að það sé jafnvel eitthvað og svo kannski hæfileikarnir, hvað hefur heilabúið með getu til þess að gera og hætta að spá í einhverjum hlutum út af því að
fyrir að snúast allt aðra hluti. Það var eitthvað annað? Það er næsta innslagi. Já, hárrétt. Ég heiti Gunni Líf og framkvæmdastjóri mannauðssviðs samkaupa og langar að tala við ykkur hér í dag verslunarfólkið okkar til framtíðar, okkar öflugu framlínu. Svo í byrjuninni þá samkaup rekstrarfélag á neytendavörumarkaði og rekur 62 matvöruverslanir út allt land undir 4 vörumerkjum. Hjá okkur starfa 1300 starfsmenn. Við viljum vera þekkt fyrir það að fara alla leið í þágu vörugæða og þjónustu, ásamt því að vera í fararbroddi nýsköpun sem skapar tækifæri fyrir viðskiptavini, samfélagið og auðvitað starfsfólkið okkar. Meginþungin í okkar stefnu til framtíðar að vera með forskot í samkeppni á grundvelli mannauðs og fyrirtækjamenningar sem birtist í þekkingu, hæfni, einstakri þjónustu, starfsfólks sem svo endurspeglað í öllum okkar vörumerkjum. Á tímum þar sem sjálfvirknivæðing að aukast starf verslunarfólk að breytast og á sama tíma eflist vægi þeirra starfsmanna sem vinna í verslunum til muna. Sjálfvirknivæðingin í verslun snýr mest megnis að beinum afgreiðslustörfum og afgreiðslukassa, þar sem sjálfsafgreiðslukassar hafa tekið yfir. Sú þróun mun aukast ásamt því að við förum að sjá viðskiptavini skanna vörur, beint ofan í poka inn í verslun og svo bara tékka sig út. Rafrænir hillumiðar leysa af handavinnu við útprentun og röðun hillumiða út alla verslun. Sjálfvirka pantanir leysa af pöntunarferli starfsmanna og svo lengi mætti telja upp ýmis handtök sem í dag munu hverfa ef þau ekki nú bara þegar farin. En þrátt fyrir þessar breytingar þá hefur tímum starfsfólk í verslun ekki fækkað. Heldur koma inn störf sem meira virðisskapandi, bæði fyrir viðskiptavini og fyrir fyrirtækið. Það eru aðrir hæfniþættir sem verða veigameiri og mikilvægt að átta sig á virði þeirra. Starfsmenn til muna að hlusta meira á viðskiptavinin, greina þarfir hans og veita framúrskarandi þjónustu. Fleiri starfsmenn fara í að vera sérfræðingar í mismunandi vöruflokkum og meira lagt í aukin gæði og þjónustu inn í verslunni. Allt mun það leiða af sér aukna sölu. Störfin breytast og með því breytist svo hæfni sem við að leggja áherslu á og styrka hjá okkar starfsfólki. Því það ýmislegt sem tæknin getur ekki leyst fyrir okkur. Við fáum ekki tæknina til að mynda augnsamband við viðskiptavini, til að lesa mannlegar tilfinningar, til að sjá hvernig viðskiptavininu líður og hvernig skal bregðast við mismunandi aðstæðum. Öll þessi mannlegu tengsl sem þarf að vera til staðar fyrir viðskiptavinin og auðvitað starfsmannahópin. Ég hef allavega ekki hitt á manneskju sem hefur tengt við setningun og óþægtur hluti á pokasvæði. Það þjónustan sem hefur verið á stóri þáttunum til framtíðar í verslun. Verkefnin sem áður voru færast í aukna sölu með aukinni þjónustu til viðskiptavina og lykillinn að þeim góð samskipti. Samskipti sem byggir á því sem ég taldi hér upp áðan. Þjónusta þar sem við nálgumst viðskiptavinin í meira mæli með sérfræðikunnáttu á því sem við erum best í. Matvöru, heilsuvöru, vítamínum, hreinlætisvöru eða jafnvel kennslu á stafrænu leiðum verslunar. En hvað það sem við sem fyrirtæki þurfum að hafa í huga fyrir allan þann fjölda fólk sem vinnur hjá okkur í dag? Hvernig ætlum við að þjálfa upp þessa hæfni? Við erum með breiðan hópa fólki, allt frá 14 ára aldri, fædd 2006 og upp í 75 ára, fædd 1945. Þetta eru 4 kynslóðir og hvernig ætlum við að ná til þeirra með allar þær breytingar sem eiga sér stað. Lykillinn hjá okkur auðvitað líka samskipti. En við viljum líka leggja áherslu á að fólk finni þessa innri áhugahvöt. Við leggjum metnað okkar í að skapa umhverfi sem styður við þessa 3 meginþætti inn á hverjum vinnustað og í fyrirtækinu öllu. Við erum samkaupaliðið, en auðvitað byrjar það inn á hverjum einasta stað fyrir sig. Það sem mismunandi kynslóðir koma saman og þurfa að byggja upp tengsl hvort við annað. Við styðjum fólkið okkar áfram, við kennum því og bjóðum upp á fjölbreytta fræðslu til að auka færnina. Við hlustum á hugmyndir og dreifum og deilum verkefnum og gerum starfsfólkið okkar að þáttökundum í vegferðinni samkaup besta verslunarfyrirtæki á Íslandi. Grunninn að þessu öllu saman að starfsfólk með okkur í öllum þeim breytingum og umbótum sem farið í. Leita álits og unnið í einu liði sem skila sér í góðri starfsánægju og vilja hvers og eins til að gera betur.
En hvað það sem við þurfum sífellt að hafa í huga? Hver okkar helsta áskorun? Það að vita og vera meðvituð hvaða augum fólk horfir á vinnuna sína, hvernig samskipti þau kunna að meta og hvernig endurgjöf vilja þau fá. Þannig að við vinnum þetta þannig, uppgangskynslóðin, þessi 57 til 75 ára, hún vill formleg samskipti, hún vill skýrar væntingar, hún vill jafnvægi milli tölvupósta, símafunda og auglitis til auglitis hittinga. Hún vill sækja sér staðbundna fræðslu og finnst ekkert þurfa að vera að hrósa sér statt og stöðugt. Og svo ytri umbunin, hún veitir mjög góða ánægju. Svo við með X-kynslóðina, 40 til 56 ára. Hún vill bara hrein og bein skilaboð í samskiptum, hún vill skýran tilgang á fundum og hún getur að vera alveg tölvupósta óð, en viljum samt ekki hafa okkur algjörlega á öxlin á sér. Þau eru sjálfstæð, þau treysta á eigin ágæti og sækja sér fræðslu þegar það hentar þeim. Svo það Upsilon-kynslóðin, 26 til 39 ára, hún mestmegnis bara online, sendir tjattið á workplace, talar tilganginn og vill persónleg en samt hnitmiðuð og stutt samskipti. Og mikilvægast fyrir henni að við séum eitt lið. Þau sækjast eftir dreifðri ábyrgð, starfsþróun mikilvæg, þau eru fljóta að læra og skiptir þau máli að geta ákveðið sína eigin vegferð. Svo það zeta-kynslóðin, nýja kynslóðin okkar inn á vinnumarkað. Og þar við komin enn sterkar inn í tilgangin. Það þarf að vera tilgangur með. Þeim finnst algjörlega óþarf að vera með workplace eða eitthvað óþarf á app fyrir vinnuna sem truflar þeirra frítíma, en hins vegar nærðu þeim bara á þeirra forsendum og aðalega í gegnum samfélagsmiðla og tæknina og þau eru algjörlega fullkomin online. Þannig að við sem fyrirtæki verðum að átta okkur á að með ólíkum hópa fólki mikilvægt að byggja upp tengsl og samskipti við fólki okkar á ólíkan hátt. Við þurfum að vera sýnileg í því samhengi, gefa okkur tíma til að tengjast og hafa leiðirnar skýrar, nýta okkur tæknina en gleymum ekki mikilvægi þess að mæta fólki líka auglitis til auglitis. Hlúum vel að þeim sem eru enn hikandi við breytingarnar. Þannig við sífellt að styrkja liðið og eru samskipti algjörlega lykilþáttur í öllum þeim breytingum sem eru sífellt í gangi. Hvað varðar hæfni þá þurfum við að horfa á fjölbreyttar leiðir fyrir fólk. Við steypum ekki öllum í sama móti, bjóðum upp á mismunandi og ólík tækifæri. Þannig vinnum við með starfsfólki að efla stöðugt hæfni og færni þeirra í starfi. Gefum tækifæri til að þróast áfram í takt við þá vegferð sem fyrirtækið á hverju sinni. Við bjóðum upp á tækifæri fyrir starfsmenn þannig að þau geta sótt sér aukna menntun allt frá rafrænum námskeiðum sem styðja persónlega þróun eða faglega þróun, staðbundin námskeið, raunfærnimat, fagnám í framhaldsskóla og greiðum þeim leiðina alla leið upp í háskóla. Allt sem hentar hverjum og einum. Samtökum leggur mikla áherslu á að efla sín starfsfólk til framtíðar og veita því möguleika til starfsþróunar og frekari sjálfstyrkingar innan fyrirtækisins. En hvað með þá hæfni framtíðar leiðtogana okkar? Hvernig mætum við þeim mikilvægi þáttum sem þeir þurfa að búa yfir? Þar sem ákallið á auðmýkt og samskipti, rökhugsun og lausnamiðahugsun, að vera skapandi en samt stefnumiðaður, að hafa ímyndunarafl, nýsköpun og hugsjón. Við erum að bregðast við því með því að setja á stað forystunám til framtíðar fyrir okkar stjórnendur í verslunum, þar sem við erum að fara í markþjálfunartækni í stjórnun, styrkleikanálgun, þínir eigin styrkleikar og styrkleikar hjá þínum hóp, tilfinningagreind, traust og sálrænt öryggi, virkni og hvernig við virkjum starfsmenn á ólíkan hátt. Horfum á það þegar byrjað, þeim ólíku kynslóðum sem eru hjá okkur og þeim hröðu breytingum sem eru í gangi og því stóra verkefni sem mannleg forysta í víðu samhengi skiptir höfumáli. Okkar leiðtogar ætla að vera forystan til framtíðar og byggja á þeim þáttum sem ég taldi upp í upphafi, þar sem tæknin getur ekki gert og sinna þessum mannlegum tengslum. Það aldrei of oft sagt að mannurinn öflugasta auðlindin sem fyrirtæki eiga og höfum við sett okkur það sem aðalstefnu að vera umhugsað fólkið okkar. Með því að stuðla fræðslu starfsfólk, hvetja þau áfram til náms og frekari starfsþróunar, vera meðvituð og stöðugt umhugsað hvert við erum að stefna og hvaða hæfni þarf að vera til staðar, höfum við möguleika á að efla fólki okkar á markvissari hátt og sjá það blómstra enn frekar í þeim störfum sem það tekur sér fyrir. Þótt þau störf taki breytingum. Fátt eins mikilvægt í stefnu fyrirtækis eins og styðja sem best við starfsfólkið og auka sífellt á þessi tækifæri. Samtökum ætla sér að halda áfram að styrkja forskot sitt á samkeppnismarkaði í krafti mannauðs og þekkingar en á sama tíma að mæta starfsmönnum sínum á sem allra besta máta.
virða þekkingu þeirra og vinna með þeim til að takast á við ný störf í þeirri vegferð sem við erum á, öllum til góða. Takk fyrir mig. Það eru stóri kraftar að ganga yfir Ísland í dag og þeir birtast á margvíslegan hátt og hafa sérstaklega áhrif inn í nútíma menntun og menntakerfi. Ef við tökum sérstaklega drengin okkar út fyrir sviga, þá að koma í ljós að alltaf þriðjungur þeirra, 34,4%, getur ekki lesið sér til gagns við útskrift úr grunnskóla. Í vaxandi mæli drengirnir okkar að fara á hegðunarlyf, þeir eiga Evrópumet í klámáhorfi, þeir eiga Norðurlandamet í sjálfsvígum 10-19 ára og því miður mikið af þessum tölum að fara hratt niður á við. Þetta til dæmis 10% fleiri drengir sem geta ekki lesið sér til gagns í dag heldur en árið 2009. Það erfitt að rekja af hverju þetta að gerast og líklega eru margir þættir sem stuðla þessu en þetta hefur áhrif víða. Það til dæmis fylgni, allavega virðist að gerast á sama tíma á meðan drengjum að fjölga sem kom út úr skólakerfinu sem geta ekki lesið sér til gagns, að þá að fjölga mjög ungum karlmönnum sem að fara á örorku. Á sama tíma karlmönnum eða ungum drengjum sem að detta út úr framhaldsskólanámi, það hæsta hlutfall í OECD-löndunum og fjöldi nýskráninga drengja inn í háskóla að hrynja og núna ekki nema þriðjungur inn í Háskóla Íslands. Hvað hægt að gera? Þegar ég byrjaði að skrifa þessi mál fyrir 3 árum, þá hafa á 1500 einstaklingar síðan þá haft samband við mig, kennarar, nemendur, foreldrar og hafa byrjað að púsla sama myndinu hvert vandamállandslagið, hvað að gerast inn í skólastofum í menntun, en líka hvað kunna vera tækifæri, hvað kunna vera áskoranir sem þarf að fara að bregðast við og glíma við. Og það áhugavert að setja þetta síðan í samhengi við þá þróun sem eiga sér stað á vinnumarkaði. Hvernig eru ný störf að vera til og hvaða störf að vera til. Og þá langar maður að segja ykkur sögu mig. Núna stend ég að tala við ykkur frá Vestmannaeyjum, Heimaey, og hér ólst ég upp og þegar ég var að velta fyrir mér minni framtíð og mínum möguleikum, þá átti ég rosalega erfitt með að setja menntun í samhengi við það sem ég langa að gera og að geta séð fyrir mér að búa í Vestmannaeyjum. Ef ég ætlaði að fá að búa í Vestmannaeyjum, þá var langt líklegast að ég þyrfti að fara að vinna við sjávarútveg eða eitthvað tengt íþróttum eða opinber störf. En í dag bý ég í Vestmannaeyjum. Ég starfa fyrir alþjóðlegt hátæknifyrirtæki, CCP, sem skrifstofur út allan heim. Ég fæ að taka þátt í krefjandi verkefnum með sérfræðingum úr fjölda ríkja. Ég fæ að læra og takast á erfiðar áskoranir og ég geri þetta úr skrifstofunni í húsinu mínu hérna fyrir aftan mig í Vestmannaeyjum. Þetta hefði ég aldrei getað séð fyrir mér fyrir 15 árum þegar ég í framhaldsskóla. Enda talað það í dag að 65% allra þeirra starfa sem börnin okkar sem í dag í menntakerfinu munu starfa í framtíðinni séu í dag óþekkt. Þetta eru óþekktar stærðir. Horfum það eins á hvað eru nútíma fyrirtæki að horfa til þegar þeir leita að nýjum hæfileikum, að nýju fólki til að vera að vinna á sér. Ég nýt þeirra forréttinda að ég formaður hugverkaráðs og sem formaður hugverkaráðs þá fæ ég að tala við mikið af framkvæmdastjórum og frumkvöðlum okkar í hátækni og hugverkageiranum. Og við ræðum reglulega menntakerfi, við ræðum reglulega kröfur upp úr menntakerfinu. Og ef það eitthvað sem ég nokkuð vissum að allir sem ég hef rætt eru sammála og þetta verður oft komið upp, þá það að nútíma íslenskt hátækni fyrirtæki vill frekar fá einstaklingin í fyrirtækið sem að sér vandamál og kemur með skapandi lausnir á vandamálinu heldur en einhverja gangandi alfræðiorðabók sem hefur lært utan að fullt af hlutum sem hægt að fletta upp á internetinu. Menn þess að þættir eins og skapandi hugsun, þættir eins og lausnamiðuð nálgun, þættir eins og að geta starfa með öðrum, þættir eins og auðmýkt, samkennd, geta sett sig í spor annara, þættir eins og umhverfisvitund, að lesa strauma samfélagsins og geta brugðist við þeim og tekið það inn í lausnamiðuða hugsun fyrirtækja eru í vaxandi mæli gríðarlega auðlegð sem að ég held að menntakerfi okkar hefur mikið sóknartækifæri gagnvart.
Förum nú þess aftur til strákana og skoðum vandamál landslægi aftur. Það fjölda margir staðir sem að áhugaverðir og jákvæðir hlutir að gerast þegar kemur að kennslu, sérstaklega ungra drengja og karlmanna, og mér langar að taka aðeins meira dæmi úr mínum geira sérstaklega, sem tölvuleikjageirinn. Tölvuleikjageirinn í dag og einn hraðast vaxandi afþreyingageiri veraldar. Hann orðinn stærri en kvikmyndageirinn og tónlistageirinn þegar kemur að tekjum. Og ég geti sagt margar áhugaverðar sögur þetta, að til dæmis þegar tölvuleikurinn Grand Theft Auto 5 kemur út árið 2013, þá seldi hann fyrir $800 milljón á fyrstu 24 klukkstundum. Þetta eru orðnar stærstu afþreyingar frumsýningar í heiminum í dag. Til að setja þessa umræðu aðeins meira í samhengi og við höldum áfram. Mér finnst þetta svo merkilegt að úrslitaleikurinn í tölvuleiknum League of Legends, þegar hann átti sér stað árið 2018, þá voru fleiri sem horfðu á þann úrslitaleik heldur en á Super Bowl úrslitaleikin í Bandaríkjunum sama ár. Fjöldi þeirra sem spila tölvuleiki í dag í heiminum 2600 milljón manns og það talið að það mun aukast 125 milljónir bara í ár. Fleiri og fleiri drengir og stúlkur spila tölvuleiki. Og það náttúrulega að mörgu leyti jákvætt, en það líka mörgu leyti neikvætt eftir því hvað verið að spila mikið. Þetta eru áskoranir og þá skiptir máli að skilja hvers konar áskoranir í því fólgnar. Tölvuleikir náttúrulega bara mismunandi eins og eru margir. Alveg eins og að það að vera á internetinu ekkert endilega jákvætt eða neikvætt eftir því hvað þú ert að gera. En tölvuleikir hafa lært gríðarlega mikið undanfarin ár og þetta líklega sá iðnaður sem eyðir mestu fjárhæðum í dag í hegðunarrannsóknir og notendaprófanir á hvaða sem virkar til þess að kenna ungu fólki að nota flóknar vörur. Og það eru magnaðar niðurstöður. Þetta hef ég fengið þau forréttindi að starfa við síðustu 5 árin, sérstaklega að kanna þessa þætti tölvuleikiðnaðarins og að ræða við sérfræðinga út allan heim. Og það kemur í ljós að tölvuleikir nota 4 skref aftur og aftur til þess að kenna fólki að takast á við flókin viðfangsefni, að læra nýjar skipanir og að njóta þess að fara inn í heim þar sem þú ert að læra nýja hluti. Og ég held að tölvuleikir til dæmis dæmi það sem hægt að sækja fyrirmyndir. Og ég ætla að fara yfir þessi 4 þætti vegna þess að íslenskt menntakerfi og símennt og viðbótarmennt getur klárlega byggt á þessum styrkleikum. Fyrsta og líklega mikilvægasta breytan tilgangur. Allir góðir tölvuleikir taka sér það sem við köllum New Player Experience eða notenda upplifun nýs spilara og þeir setja svolítið kraft í það að búa til áhugaverða upplifun þar sem tilgangur spilarans gerður klár. Þú ert mætturinn í þessa veröld til þess að hafa svona áhrif. Þú ætlar að verða ríkastur eða sterkastur eða bjarga umhverfinu eða byggja stærsta bátinn af því að þú ert þessi karakter og það skiptir máli út af þessum heim og þessu fólki. Veltum aðeins fyrir okkur. Meðal drengur í dag í íslensku menntakerfi. Ef við myndum spurja hann út í tilgang. Af hverju ert þú í skóla? Hvað græðir þú að vera í skóla? Hver eru markmið þín í lífinu? Námið þitt að undirbúa þig fyrir markmið þín í lífinu? Hvað myndi árangur í námi í dag þýða fyrir þig? Ég hef spurt nokkra kennara þessu, ég tala á kennaraþingi daginn þar sem ég spurði kennarahóp út í þetta. Haldið að meðal íslensku drengur geti svarað þessum spurningum? Yfirgnæfandi meirihluti taldi að svo væri ekki. Og það lítur vera umhugsunarefni að veltum við fyrir okkur að fólk sé í námi, hvort sem það skildunámi ekki, það sem ekki visst tilgang sinn í náminu. Þarna held ég að séu mikil sóknartækifæri og sérstaklega til að tengjast við stærri viðfangsefni samfélagsins hverju sinni. Ok, förum inn í næstu breytu. Næsta breyta saga. Heilinn okkar smíðað þannig að hann geymir upplýsingar fyrst og fremst í gegnum sögur. Þetta ástæðan fyrir því að ég geti staðið hérna og sagt ykkur í löngum máli frá því hvernig ég kynntist eiginkonu minni. Flókin saga með mörgum nöfnum, staðsetningum og fjölda breyta. Svo get ég enda þá sögu að segja ykkur 7 stafa símanúmerið mitt. Ef ég myndi síðan hitta ykkur aftur eftir 1 ár eða 2 ár og ég myndi spyrja, manstu hvernig ég kynntist konu minni? Það allar líkur að þið getur sagt mér aðalatriði þeirri sögu, jafnvel þó hann hafi verið stórkostlega flókin og þið hafi heyrt hana fyrir ári. En ef ég myndi spyrja ykkur, hvað símanúmerið mitt? Það afskaplega fáir sem myndi geta svarað því, vegna þess að við erum smíðuð til að geyma upplýsingar í gegnum sögur. Og tölvuleikir nota þetta. Þeir kenna þér flóknustu og erfiðustu hlutunum, hvernig þú þarft að
íta á lyklaborðið eða stjórnborðið og hvað þú þarft að læra mikið af mismunandi skrefum og formúlum í gegnum sögur og í gegnum tilgang. Tilgangur og saga, ef þetta á hreinu, þá innra drif notendans, eða nemendans í þessu tilfelli, margfalt líklegra til að keyra hann sjálfan áfram án utanaðkomandi áreitis. En ef við förum það aðeins meira í þetta utanaðkomandi áreiti, þá eru 2 breytur eftir sem tölvuleikir byggja á, sem við höfum rannsakað vel að virka vel. 3. breytan að læra í gegnum það að gera. Þetta enska hugtakið learn by doing. Þetta svo sem augljós fræði og það eru ekki að eyða mörgum orðum í þetta, en við lærum öðruvísi ef við fáum að setja hendurnar í hlutina eða gera eða við upplifum þáttöku heldur en til dæmis að sitja og horfa á einhvern annan gera eitthvað. Þetta allt öðruvísi virkni í heilanum og allt öðruvísi líkindi á því að þú skapir innra drif. 4. breytan, sem síðan líklega svo breyta sem auðveldast að hafa áhrif á og líklega svo breyta sem oftast vanrækt, hvernig verðlauna og hvata struktúr námsins uppbyggður. Af hverju ég að læra þessa stærðfræði núna? Ef svarið að því að 1 daginn eftir 8 ár getur þú kannski farið í háskólanám, þá hefur það afskaplega lítinn skammtíma drifkraft fyrir mig. Ef svarið hins vegar ef þú lærir þessar jöfnur, þá getur þú kannski farið heim og reikna át launin hjá uppáhalds fótboltamönnunum í Manchester United. Þá getur verið komin skammtíma hvati til þess að læra betur stærðfræði. Og því betur og skilvirkara sem hægt að setja í samhengi fyrir ungt fólk og fyrir fólk sem að koma út af vinnumarkaðinn, verðlauna og hvatastruktúr þess að vera í námi, ef það gert í gegnum sérstaklega verklegt ef það hægt, en sérstaklega í gegnum tilgang og ef það einhvers konar saga, þá komin rosalega kröftu formúla sem tölvuleikir hafa sýnt aftur og aftur og aftur að virkar. Þannig að enda þetta á að velta aðeins fyrir okkur áskorunum nútíma atvinnulífs og hvernig þær að breytast. Það sem ég held að skipti mestu máli í dag að byggja upp þegar kemur að færni og virkni hjá nemendum ungum sem öldnum, það skapandi hugsun, nálgun áskoranir og það þetta sem við köllum í tölvuleikjum agency. Það umboð þitt til breytinga. Það liggur hjá þér. Ég held að það sé ekki skrítið ef drengur kemur út úr grunnskóla og hann upplifar að hann getur ekki lesið sér til gagns, að það sé ekkert langt ferðalag frá því yfir einhvers konar örorku. Þannig að umboð þitt til að takast á við samfélagið hefur verið veikt svo gríðarlega. Allt nám sem getur styrkt umboðið og styrkt sjálfsmat þitt gagnvart því að takast á við heiminn, gagnvart því að hafa áhrif á sjálfum þig og kannski sérstaklega að bera ábyrgð á því sem þú getur sett inn í heiminn. Það nám sem gagnlegt og það hefur snjóbolt áhrif en þess að leiðir að sér að fólk fær drif og hvata og sjálfstyrkingu í áttina því að fara í flóknara viðfangsefni. Að koma inn í fyrirtæki sem jafnvel að takast á við breytur og áskoranir sem voru ekki til fyrir 1 ári og hugsa það verður aldrei neitt fengist við þetta áður, en ég treysti mér í að fara að velta fyrir mér hugmyndum og nálgun sem að hafa ekki verið á sjónarsviðinu að því ég hafi sterkt umboð til þess. Og ég held að þarna liggi mikil sóknartækifæri. Síðasta stóra breyta sem maður langar aðeins að fara í, það bara nálægð við nám og vinnu hefur algjörlega breyst. Ég á heima í Vestmannaeyjum í dag, staðnum sem ég ólst upp á, 100 metrar frá mömmu og pappa, 20 metrar frá systur minni og ég að tala við fólki í Kína, Bretlandi, Bandaríkjunum og hverjum einasta degi og við erum að vinna saman í að smíða tölvuleiki, að gera kynningar, að finna út hvernig hægt að græða pening og ráða fleiri fólk og toga gjaldeyristekjur til Íslands. Þegar að þessi fjarlægð farin og fólk farið að sjá ég get búið það sem ég vill og ég get í vaxandi mæli valið með störf og fluttið þangað, þá aftur búið að opnast nýtt sóknartækifæri fyrir menntun, en þess að menntun lítur sama lögmáli. Þannig að áskoranir okkar miklar, þær erfiðar, en ég held að vonin ennþá meiri því tækifærinu stærri og ég bjartsýnn á framtíðina. Takk fyrir að hlusta á mig. Komiði sæl. Inga Rós Antoníusdóttir heiti ég og verkefnastjóri stafrænnar þróunar hjá Ferðamálastofu.
Það mér mikil ánægja að fá að vera með ykkur í dag, þó það sé ekki í raunheimum, heldur bara hérna á skjánum. Og ég tala til ykkar núna frá skrifstofunum minni sem í Kaupmannahöfn, þar sem ég bæði bý og starfa og með aðsetur fyrir hönd ferðamálastofu. Ég ætla að fá að tala eins við ykkur í dag þá færni sem ég tel mikilvægast að við tilengum okkur og innleiðum í ferðaþjónustu til framtíðar. Það nefnilega þannig að íslensk ferðaþjónusta í vissri tækniskuld og við þurfum að horfa mjög markvisst á það hvernig við komum þeim reikningi í plús. Við þurfum kannski fyrst og fremst að viðurkenna og sætta okkur við að hlutverk og hlutverkaskipting innan fyrirtækja hefur verið að breytast mjög hratt og að skiptingin milli þess hvað yfirmenn, eigendur, millistjórnendur og starfsmaður á plani þurfa að kunna eða skilja farin að renna svolítið mikið saman í eitt. Það ekki þessi skýra skipting á mismunandi verkþáttum og verið hefur í gegnum tíðina. Það ekkert nýtt af nálinni að segja að allar deildir og allir starfsmenn séu hluti af sömu liðsheild og þurfa að vinna að sömu markmiðum. En þeim mikilvægara það að allir starfsmenn skilji og viti hver þessi markmið eru. Hvaða framtíðarsýn við að vinna? Hvaða langtíma markmiðum við að sinna og hvert hlutverk hvers og eins í þeirri vegferð? Það ekki lengur þannig að við séum að ráða suma sem að hugsa og aðra sem að framkvæma. Það þurfa allir að hugsa og skilja. Og við þurfum líka að muna það að þjónusta, og við erum jú að fjalla ferðaþjónustu, ekki það sama og afgreiðsla. Ferðaþjónusta tekur mið af því að viðkomandi skilji þarfirnar, tilfinningarnar sem liggja baki ákvarðanatöku viðskiptavinarins, í þessu tilfelli ferðamannsins, og viti hvað þurfi til þess að viðhalda þeirri gleði eða þeirri ánægju sem við viljum að viðkomandi hafi í tengslum við upplifun sína af viðskiptum við okkur. Það ekki að sama og að afgreiða bara og flesta afgreiðslu væri hægt að leysa með sjálfvirknivæddum lausnum. Við þurfum að hugsa alla ferla út frá heildinni. Við þurfum að hugsa þá út frá upplifun ferðamannsins og því ferðalagi sem hann á, allt frá því að hann fyrir að hugsa það að fara í ferðalag. Áður en hann jafnvel búinn að ákveða að hann ætla að koma til Íslands og ekki fara eitthvað annað. Við þurfum að hugsa alla ferlana út frá því hvaða ákvarðanir liggja að baki þessar ákvarðanatöku, hvaða tilfinningar liggja að baki, hvaða upplifanir vill hann svo eiga þegar hann á landinu, hvað gerir hann á meðan hann hérna og svo jafnvel eftir að heim komið. Við getum ekki lengur leyft okkur að hugsa ferla eða innleiðingu tæknikerfa eingöngu út frá okkar þörfum. Hver okkar þörf sé eða hvað myndi auðvelda okkur lífið. Það að sjálfsögðu líka verðugt markmið, en við þurfum að hugsa þetta sem heild. Þegar við gerum þetta og hugsum þetta svona heildstætt og pössum það að líka fólki okkar í framlínu skilji þessa þætti og sé meðvitað þarfirnar sem að það mætir á sínum vinnudegi og í sínum samskiptum við viðskiptavinin, þá förum við að innleiða tækni þar sem hún raunverulega á heima, en ekki bara þar sem að sölumaðurinn sagðist geta komið henni fyrir hjá okkur. Tölvukerfi og tækni geta mörg hver verið frábær. Þau geta auðvelda okkur lífið, þau geta gert vinnudaginn skemmtilegri, þau geta opnað á möguleika gagnvart okkar viðskiptavinum sem við höfum aldrei átt áður. En það þarf alltaf að vera markmið með þeim. Þau þó ekki fullkomnari en svo að enn sem komið þá þau fyrst og fremst að veita okkur svör. En það við sem þurfum að kunna að spyrja réttu spurningana. Við þurfum að vita hvaða áskorun það sem við þurfum að leysa með þeirri tækni sem í boði. Þegar við svo innleiðum kerfi sem að leysa vissar áskoranir, þá fylgir þeim líka oftast það að þau veita okkur fullt af svörum. En við þurfum að kunna að skilja svörin. Við þurfum að kunna að lesa úr gögnunum sem við fáum með kerfunum sem við innleiðum. Þess vegna til ég að gagnalæsi sé eitt allra mikilvægasta hugtaki sem við þurfum ekki bara að tileinka okkur í orðræðu, heldur í hugsun og notkun og færni
á komandi árum. Við þurfum að vita hvaða dýrmætu gögn við erum með í höndunum og við þurfum fyrst og fremst að skilja hvernig við getum nýtt þau okkur til framdráttar, fyrirtækinu til framdráttar og til þess að efla upplifun gestsins. Ég oft spurð að því hvort að ég telji að gervigreind sé aðalmálið á komandi árum. Og við því get ég bara sagt það að tilfinningagreind verður ennþá dýrmætari en gervigreindin. Takk fyrir mig. Hæ, Jón Ragnar heiti ég. Ég sjálfstætt starfandi markaðsefnisframleiðandi. Ég í rauninni bara mín eigin auglýsingastofa líka. Ég gengur undir nafninu Jón from Iceland og stofnaði fyrirtæki Jón from Iceland EHF nýlega. Búinn að starfa sjálfstætt núna í hálft ár. Og við það í rauninni framleiða markaðsefni, sjá samfélagsmiðla og vinn einnig bara með einstaklingum í efnisframleiðslu fyrir þá. Þannig að ég í rauninni mjög fjölbreyttu starfi. Mér langaði svolítið að tala ferlið frá því að vera nýgenginn háskólanemi yfir í að vera að vinna fyrir sjálfan sig. Þetta búið að vera skemmtilegt ferli og rauninni mjög sjaldgæft að fólk fari út í þetta sem ég að gera. Það ekki margir sem ég veit sem að vinna við þetta sem einstaklingar í dag. Þannig að ég ætlaði svona að fara aðeins yfir þetta og stikla á stóru, en ég klára háskólan með bachelorgráðu í viðskiptafræði með marketing áherslu 2015. Fer þaðan yfir í VR í almannatengsl og marketing. Tek 1,5 ár þar og þá að læra mikið á bara svona ferðaiðnaðinn og allt sem tengist blaðamönnum og hvað virkar í markaðsmálum. Þau voru mjög duglegir að vera með eitthvað nýtt og vera fersk og prófa nýja leiðir. Þannig ég fekk að kynnast því mjög vel. Fer eftir VR yfir í Bláa lónið. Að vinna þar í markaðsdeildinni að sjá samfélagsmiðla Bláa lónsins. Þar fekk ég góða innsýn inn í hvað þarf að gera til þess að ná athygli, hvaða markaðsefni virkar og hvað fólk að leitast eftir. Það var mjög sterk reynsla sem ég fekk þar. Fer þaðan yfir í Icelandic Startups og ég verkefnastjóri þar og að hjálpa fyrirtækjum og einstaklingum í rauninni að komast á laggirnar og læri svolítið á bara svona verkefnastjórnun yfir höfuð. Og eftir það fer ég yfir í auglýsingastofu geirann og þá í rauninni þar sem ég byrja svona minn professional feril á að vera markaðsefnisframleiðandi. Þar læri ég réttu leiðirnar í að taka upp, ég læri að klippa, vinna myndir og þar í rauninni fer allt svona á flug. Þá fór líka minn persónulegi ferill af stað sem í rauninni ferða áhrifavaldur. Ég hef verið að vinna núna því í 4 ár að vinna með fyrirtækjum í ferðaiðnaðinum á Íslandi og hótelum og slíkt í að í rauninni búa til markaðsefni og auglýsa bæði á mínum miðlum og búa til markaðsefni fyrir þeirra miðla. Þannig að ég tek 2 ár á auglýsingastofu áður en ég fer sjálfstætt núna nýlega. Þar sem ég læri rosalega mikið. Ég tek í rauninni 9-5 ég í vinnunni að framleiða markaðsefni fyrir fyrirtæki og svo á kvöldin og allar helgar ég að flakkast landið á fullu og að taka upp og mynda og klippa og ég í rauninni bara non-stop að safna í reynslubankann. Og á þeim tíma ég að fjárfesta í alls konar búnaði. Ég byrjaði á dróna og var þá bara að taka með drónaverkefni. Færi mig svo yfir í myndavél og þá byrjaði að ljósmynda og svo fjárfesti ég betri tölvu og byrjaði að klippa vídeo og kaupi flass og ljós og búnað og hægt að rólega byggja upp þetta arsenal af tólum sem þarf til þess að vera í rauninni sjálfstætt starfandi eins og ég í dag. Það að vera sjálfstætt starfandi ekki sjálfgefið. Þetta mjög erfitt og í rauninni krefjandi. Þú þarft að vera með mikinn aga og þarft að vera mjög góður í sölumennsku og að markaðssetja sjálfa þig. Af því að þú getur ekkert bara að sitja heima og biður eftir ykkur hringi þig. Þú þarft að vera duglegur að láta vita af þér og spjalla við fólk
og networka og það ekkert eitthvað sem að sjálfgefið í dag, því að það alveg mikil samkeppni og fólk líka bara veit ekki í rauninni á því að það hægt að fara út fyrir hefðbundna leiðnar og ekki endilega vinna alltaf með auglýsingastöðum, heldur fara í þessa einyrkja sem eru kannski að gera nýtt og ferskt efni sem að fyrirtæki þurfa. Þannig að við skoðum bara áhrifavalda í dag, ástæðan fyrir okkur fólk að fylgja áhrifavaldum og okkur það virkar af því að þeir eru að koma þessu efni, þessum auglýsingum frá sér á skemmtilegan hátt og fólk að grípa það miklu frekar heldur en þessar hefðbundnu auglýsingar sem eru svolítið að deyja út. En til þess að vinna sjálfstætt þá þetta í rauninni ferli sem alltaf verið í gegnum. Þú byrjar ekkert bara einn daginn og ætlar að vera sjálfstæður markaðsefnisframleiðandi. Þú þarft reynsluna, þú þarft bæði tæknilegu hliðina, þú þarft að læra á búnaðinn, þú þarft að vita hvað neytandinn vill sjá, þú þarft að vita hvernig þú þarft að koma til skila og það sem einkennir mig að ég hef einhvern veginn náð að draga að mér þessa þekkingu á öllum þessum stöðum sem ég hef komið á, þannig að ég geti í rauninni komið inn í fyrirtæki og búið þeim markaðsráðgjöf, markaðsefnisframleiðslu og svo komið markaðsefninu út til viðskiptavinarins. Þannig að í rauninni ég næ að taka allar hliðar og delivera fyrir kúnan án þess að hann þurfi í rauninni að hafa mikla þekkingu, þannig að ég að koma í rauninni þessum minni eða meðalstóru fyrirtækjum áfram með gott markaðsefni á ódýrari hátt og það það sem að fyrirtækin svolítið að sækjast í. Þau eru ekkert endilega með mikið marketing budget, þannig að þau þurfa á einhverju svona að halda og það er mjög gaman að sjá bara hvað í rauninni fyrirtæki sem kemur til mín og fær það sem þau voru að leitast eftir, þau sækjast í mann aftur og það spyrst út líka. Það frá því ég byrjaði sjálfstætt hef ég ekki ennþá þurft að leitast í verkefni. Þetta allt word of mouth eða eitthvað sem að í rauninni kemur til mín. Ef ég ætti að gefa ykkur ráði ef að ykkur hefur áhuga á að vinna við það sem að ég að gera, þetta framleiða markaðsefni og vera sjálfstætt starfandi, þá það í rauninni bara að byrja hægt, byggja sig upp og ekki vera að fara endilega all in strax, heldur vera með eitthvað bakland, vera í einhverju vinnu og þaðan reyna að koma sér á framfæri og fá verkefni og þú finnur það alveg þegar að rétti tíminn er komin að stíga út og gera þetta full time, þá þú veist það alveg, það fer ekkert á milli mála. Svo fyrir mig þá var það bara það að ég var að vinna á auglýsingastofunni og ég var að fá miklu skemmtilegri verkefni persónulega heldur en ég var að fá að gera í vinnunni, þannig að ég vissi það strax að ég þyrfti að taka þessa leið og hef ekki horft tilbaka síðan. Þetta er bara rétt að byrja, held ég. Já, ég held að þetta sé bara góð lokaorð. Takk fyrir mig. Aftur mjög áhugaverð viðtöl og mér fannst sérstaklega sem ég kannski svolítið tók með mér bæði frá Gunni og Tryggva, þá fannst mér meðan ég var að horfa á þetta þá velti ég fyrir mér hvort við getum kennt fólki að finna tilgang í vinnunni. Já, þetta áhugaverð spurning. Með það sem ég fæst við allan daginn ráðningar og kom inn í stefnumótun og annað, þá myndi ég segja að svarið nei, þú kennir það ekki, en það oft talað þessa samsömun, að þegar út ráðinn inn eða þegar við til dæmis að búa til ákveðna stefnu í fyrirtækjum eða stofnunum, að þá þarf að samsamast þeim tilgangi sem fólk er drifið áfram af. Og þá þarf maður einmitt talandi fyrstu erindi, þá þarf maður að taka tillit til þess hvað það sem dregur fólk áfram, hvort sem það sjálfbærni eða jafnrétti eða hvað svo sem það sem að það tengir sterkt við og finna þá þessa samsömun. En hins vegar er fullt af öðrum þáttum sem að þau töluðu að það er hægt að læra eins og leiðtogafærni og að bara læra hluti einfallega og nýja hluti og þetta tækni sem er orðið svona mjög vilt. Já, ég tek undir þetta. Það er þessi tilgangur. Hvert langar þig að fara og hvað vilt þú? Hvert er þitt markmið?
og náms- og starfsráðgjafar hjá símenntunarmiðstöðvanum eru einmitt, hluti af þeirra starfi er einmitt að hjálpa fólki að finna sinn tilgang og leiðbeina í þær áttir sem einstaklingurinn vill fara. Þannig að það er svona fjölbreytt starf á símenntunarmiðstöðvanum. Mér finnst stundum sko, maður horfir á fólk koma inn til símenntunarmiðstöðvanna svolítið bogið, bara því vitið, horfir ekki framann í okkur og dregur fæturna og það stundum ekki liðin nema vikan þegar að viðkomandi labba fram hjá og segir hæ, gaman að sjá þig og það er eins og það hafi fundið svona, ég segi ekki tilganginn strax en það hefur fundið svona eitthvað til þess að stefna að og stundum upplifi ég símenntunarmiðstöðvarnar svona svolítið eins og við séum að leiða fólk eitthvert. En það sem betur fyrir átt að sjá því sjálft á því hvert að svo ætlar að fara. Það er vegvísirinn. Já, rifjandi upp að þegar ég kendi grunnskólanum í gamla daga, þá kom einu svona stúlka til minn, settist upp á kennaraborðið hjá mér og dró undir sín hnéð og sagði, Valgerður, hvað get ég lært ef ég ætla að eiga heim í Vestmannum? Og mér finnst það svolítið koma í bæði hjá Unni Líf og Tryggva og Gunni fyrir Líf og Tryggva, já í rauninni líka Ingurós, að þetta að við þurfum að finna hvatan. Já, við þurfum það einmitt, alveg klárlega. En tengt þessum þáttum út hjá nefnir það sko, og Gunnur auðvitað nefnir þetta IQ sko, hvernig við verðum færar í samskiptum og getum skilið betri viðskiptavinni til þess að veita ákveðna þjónustu. Það er klárlega eitthvað sem við getum þjálfað okkur í, það er bara spurningi sko, hver á þetta að gera það? Er þetta eitthvað sem kemur í gegnum allt lífslaupið, allt frá grunnskóla inn í háskóla ferðfanga eða bara inn í vinnur? Ingurós sagði, hún var að tala ferðaþjónustuna, að lykillinn er ekki það að nota einhverju tæki og tól, já, og heldur að skilja einmitt viðskiptavininn og hvaða er bak við ákvörðunum sem hann tekur. Þannig að já, mjög áhugavert. En svo að því að maður kíkir á gráa hárið og hvað maður er gamall, að ég kemst ekki einu svona blað og öllum svona kynslóðum sem þarna eru til umræðu því að ég er fædd fyrir 1981 og það er það ártal sem er þarna elst í þessu öllu saman. Ég veit ekki. En allavega þá að hlusta á hann Jón Ragnar, við höfum svo sem ekki aðeins eitt komið þess að gleyna á hann, að sko fyrir fólk eins og mig, að ég þarf bara að hafa svolítið fyrir því að skilja þessi vinnubrögð. Ég skrök hann auðvitað að skilja þessi vinnubrögð, en sko hvað dregur einhvern til þess að vilja vinna einn með sjálfum sér, jú, kann tala um þetta fólk í síma, en enga síður, sko, það er ekki hennar hefðbundnum leiðir, það virðist vera svolítið í tísku. Já, mér finnst þetta líka, ég held að þarna sérst að koma einhvern, hann er búinn að finna sinn tilgang, hann er búinn að finna hvar hann er í essinu sínu og hvar hann er góður og ég kannski tala sem svona verandi með fólk í vinnu að það að maður næra að hjálpa fólkinu að vera í essinu sínu, þá gerist töfrarótni. Já, algjörlega, frábært. Gaman að vera með ykkur í dag, ég heiti Bjarni Herrera, ég er búinn að vera að vinna við það sem við köllum sjálfbærni síðastliðin 4 ár og hef tekið þátt í þessari ótrúlegu þróun sem er að eiga sér stað á atvinnumarkaði og í atvinnulífinu í heild. Það sem að fyrirtæki eru að laga sig að nýjum kröfum sjálfbærnimál en líka bara við sem einstaklingar erum að laga okkur að því að beina viðskiptum okkar og jafnvel fjármagni í átt að einhverju sem að heitir sjálfbærni eða grænt eða loftslagsmál og eitthvað slíkt. Þannig að þetta er svona hugtak sem er að snerta okkur í hinu daglega lífi, bæði okkur sem einstaklinga að vinna hjá fyrirtækjum, við sem neytendur, fara út í búð og versla og líka við í viðskiptum við okkar fjármálastofnanir, að taka lán og setja peninga inn á innlánsreikninga til dæmis. Þannig að fyrir þá sem hafa fylgst með þessu hugtaki hafa séð að ótrúlega mikil og hröð þróun er að eiga sér stað akkurat þessar mundir og mun halda áfram eiga sér stað næstu árin. Og ég ætla svona aðeins að reyna að varpa ljósi á þetta og kannski að benda á þau ótrúlegu tækifæri sem felast í þessari þróun fyrir okkur sem einstaklingar sem eru á atvinnumarkaði, eru að fara aftur á atvinnumarkað,
og vilja svona láta gott að sér leiða. En hvað þýðir sjálfbærni? Í grófum dráttum þýðir það að við viljum mæta þörfum okkar í nútíð án þess að fórna þörfum samfélagsins til framtíðar. Þannig að við viljum tryggja það að okkar börn, barnabörn og jafnvel ennþá lengra niður keðjuna hafi aðgang að þeim náttúruauðlindum og gæðum og lífsgæðum sem að við lifum við í dag. Það eru margar leiðir í átt að sjálfbærni. Það er eitthvað til sem heitir samfélagslega ábyrgð, það er eitthvað til sem heitir UFS eða umhverfis loftslagsmál, félagslegir þættir og stjórnarhættir og bæði eru þetta leiðir sem að hjálpa okkur að vinna okkur í átt að sjálfbærni. Svo er hægt að hugsa líka sjálfbærni í þessu samhengi að sjálfbærni snýst sjálfbærni í umhverfinu og líka fyrir okkur sem fólk og samfélag. En ef við hugsum líka sjálfbærni og sérstaklega kannski í samhengi við fyrirtæki, þá snýst það líka efnahagslega sjálfbærni. Það er að segja, fyrirtækin sem við vinnum hjá, við viljum að það komi meiri peningur inn í kassan heldur en fari út, annars er hægt á að þau jafnvel lognist út á og við missum vinnuna. Þannig að það er líka sjálfbærni. Og það er kannski eitt stór þáttur í því hvernig umræðan sjálfbærni er að þróast, að fólk almennt er að skynja hvað efnahagslegi þátturinn er mikilvægur líka. En svo ef við hugsum sjálfbærni, eins og ég nefndi áðan, þá skiptist þetta niður í umhverfismál, loftslagsmál, félagslega þætti og stjórnarhætti og undir hverjum þessara þátta eru ennþá fleiri þættir. Og á myndinni sem þið sjáum núna, þetta er langt frá því að vera tæmandi talning. Undir umhverfismálunum geta til dæmis verið loftslagsbreytingar og þar er alla jafna átt við það sem við köllum físískar áhættur og breytingar áhættur. Físískar áhættur geta verið hækkun sjávarmáls sem að getur þá haft áhrif á til dæmis hafnir eða byggingar sem að liggja nálægt sjó. Og svo getur breytingar áhætta verið til dæmis ef að ríkisstjórnin ákveður í daginn að leggja skatta á losun gróðurhúsalofttegunda hjá fyrirtækjum. Það er svokölluð breytingar áhætta. Þannig að það eru margar leiðir bæði fyrir okkur sem einstaklinga og fyrirtæki að laga sig að loftslagsbreytingum og meðal annars með því að reyna að minnka kolefnisspor. Margir eru þessa dagana að færa sig frá bensín- og díselbílum yfir rafmagnsbíla. Sú aðgerð ein og sér getur stuðlað því að fólk minnkar kolefnisspor í sínu daglega lífi. En það getur líka haft áhrif á að fyrirtæki sem við vinnur hjá er líka að minnka sitt kolefnisspor. Svokölluð svona óbein áhrif. Af því að við sem starfsmenn sem erum að keyra til og frá vinnu, við erum í raun og veru stuðla að losun gróðurhúsalofttegunda hjá því fyrirtæki sem við störfum hjá. En svo eru líka félagslegi þættir sem að falla undir sjálfbærnimengið og það getur til dæmis verið mannauðsmál og ef við ímyndum okkur fyrirtæki þá getur það verið vandamál fyrir það ef að það er að eiga sér stað ákveðin stöðnun í mannauðinum. Það er að segja að fyrirtæki sjálft sé ekki að stuðla því að starfsfólki sitt sé að ná í mikilvæga endurmenntun eða þjálfun til að halda sér ferskum og sem góðum starfskrafti. Og það getur stuðlað að því að virði fyrirtækisins til lengri tíma getur orðið minna. En svo er líka fjölbreytni og við getum hugsað það í stórum skilningi. Þetta getur verið kynjafjölbreytni, menntunarfjölbreytni, kynþættir, uppruni, ýmislegt. En það er alla jafna talið að hópar nái betri árangri ef að til staðar er meiri fjölbreytni en minni í þeim hópi. En svo undir sjálfbærni flokkast líka stjórnarhættir og þar er meðal annars viðskiptasiðferði og þar er átt við til dæmis mútur og spillingu og peningaþvætti og við kannski sem mannfólk áttum okkur að því að þetta eru mikilvæg atriði og viljum kannski síður vera stuðla eða slíkt sé að eiga sér stað og þetta getur haft mikil áhrif á framtíð fyrirtækja ef að þau til dæmis eru
staðinn að verki í slíkum aðgerðum. Þannig að það líka sjálfbærni sjálfur sér að vinna í átt að því að til staðar séu varnir og reglur svo slíkt geti ekki átt sér stað. Þannig að þetta svona grófa myndin af því hvað svona fellur undir þetta sjálfbærni mengi og eins og þið heyrið þetta snýr svona bæði á okkur sem einstaklingum og líka að fyrirtækjum í heild. En ef við bökkum síðan bara aðeins tilbaka og hugsum loftslagsbreytingar og ég ætla kannski aðeins að reyna að varpa ljósi á hvernig loftslagsbreytingar og umhverfismál geta haft áhrif á samfélagið okkar. Ef við horfum á þessa mynd þá hún að sýna hvernig framtíðin geti litið út til 2050 og þarna verið að sýna þurrkasvæði og aukningu og stækkun þurrkasvæða í heiminum, í bláu hringjunum, aukningu hvirfilbylja og storma og svo hvernig hitaálagið að breytast í heiminum og svæði sem verða fyrir miklum hita að aukast sem þýðir það að til dæmis mögulega fjöldi flóttamanna frá miðbiki jarðarinnar norður og söður geti farið að aukast til muna. Þannig að þetta svona þessi stóra mynd af því hvernig loftslagsbreytingar að hafa áhrif á jörðina og þetta getur líka haft áhrif á sjóinn og súrnun sjávar og eitthvað slíkt. Og ef við gefum okkur að sú framtíð sé raunveruleg og sem að fjöldamargar rannsóknir hafa sýnt fram á, þá getum við hort á þessa mynd og hvað það þýðir í raun og veru fyrir samfélagið. Að misrétti og jafnrétti eru stóri þættir í sjálfbærni menginu og við getum svolítið gefið okkur það og rannsóknir sýna fram á að fólk sem að býr við fjölþætt misrétti, til dæmis fátækt fólk í þróunarríkjum, mun útsettara fyrir stórum veðuratburðum til dæmis eins og hvirfilbyljum og flóðum. Og ef að slíkt kemur upp, til dæmis flóð í fátæku ríki, að fólki sem að verður fyrir þeim atburðum miklu líklegra til að tapa hlutfallslega miklu hærra hlutfalli af sínum heildaregnum. Ef við ímyndum okkur fjölskyldu sem býr í litlum kofa og flóðið kemur og tekur kofan í burtu, þá líklegra að sú fjölskylda sé að tapa nánast bara öllum sínum fjölskylduauði en ef við berum saman við til dæmis ef að kemur flóð í Flórida, þar sem að ríkur einstaklingur kannski að húsi hans verður fyrir áfalli, þá það kannski bara ein af 7 eignum sem að hann á. Þannig að það ekki næstu jafn mikil og hlutfallslega mikil áhrif sem sá einstaklingur verður fyrir. Þannig að ef við sjáum ritið hægra megin á glærunni, þá verið að benda á það að við svona loftslagsatburði og áhættur, að það stuðli í raun og veru að auknum ójöfnuði til lengri tíma og þess vegna eru ríkisstjórnir í heiminum í dag að berjast gegn því svona sérstaklega í kjölfar COVID að upprisun eftir það stuðli líka að auknu jafnrétti. Eitt sem ég langaði bara lítilega að koma inn á, en ég held að sé mikilvægt fyrir okkur öll, að huga því hvernig sjálfbærni og fjármál tengjast. Þetta mikið í þróun og bara rétt að benda á það að ég ekki að hvetja til þess að fólk fari og breyti sinni fjárfestingahegðun eða eitthvað slíkt, en í samtali við ykkar fjármálastofnanir og banka kannski rétt að spyrja þeirra spurninga: hvað verður peningana sem ég læti ykkur fá? Og það margar rannsóknir sem benda til þess að fjárfestingar, það að segja beina fjármagni í verkefni sem eru kölluð sjálfbæri eða græn eða stuðla að jákvæðri loftslagsþróun, geti haft mun jákvæðri áhrif á bæði náttúruna og samfélagi til lengri tíma. Þannig að, og banki eins og Nordea að benda á það í þessari rannsókn sem þið sjáu á glærunni, að það geti verið mun áhrifaríkara fyrir okkur sem einstaklinga að beina okkar sparnaði í eitthvað sem heitir sjálfbæri eða græn verkefni versus það að kannski að fækka sturtuferðum eða taka lestina í staðinn fyrir bílinn. Allt mjög mikilvægar aðgerðir, en þessi umræða fjármálin getur verið mjög mikilvæg. Og þess vegna bara hvet ég fólki að eiga þetta samtal við sína viðskiptabanka, bæði við lánveitingar og
og til dæmis innlána. Ég búinn að snerta á mörgum mismunandi þáttum sem snúa að sjálfbærni og þessar mundir ég að kenna sjálfbærni líka við Háskólann í Reykjavík til nemenda á 3. ári í bachelornámi. Og það sem ég svolítið að segja þeim og það sem að mínir gestir úr atvinnulífinu hafa líka bent á, að með aukinni þekkingu og aukinni færni í að skilja sjálfbærni og hvað það snýst, geti verið mjög mikið virði í því út á vinnumarkaðinum. Maður heyrir í kringu sig að fyrirtæki að leita að starfskröftum sem að raunverulega brenna fyrir þessi sjálfbærnimál og vilja taka þátt í vegferð sinna atvinnuveitinda í átt að sjálfbærni. Og ef við horfum á þessa mynd heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna, þá erum við að tala að hvað felst í sjálfbærni. Ef við erum 100% sjálfbær, þá engin fátækt. Það ekkert hungur, það heilsa og veljan fyrir alla, það menntun fyrir alla, það jafnrétti á milli kynjanna, það hreint vatn og hreinlætisaðstaða fyrir alla og svo framvegis niður öll heimsmarkmiðin. Það sjálfbærni. En ég og þú vitum það að við lifum ekki í 100% sjálfbærum heim í dag, en við erum öll að vinna okkur í átt að þessari vegferð. Þetta eru heimsmarkmið sem að gilda til 2040 og 2050 og jável lengur og þess vegna verður alveg ótrúlega áhugavert að taka þátt í þeirri vinnu að við sem samfélag vinnum okkur í átt að þessum heimsmarkmiðum. En mikilvægt að staldra við bara og hugsa að sjálfbærni vegferð. Það vinnst ekki á einni nóttu og ekki á hálfu ári og ekki á einu ári og það mun lengri vegferð að vinna okkur í átt að sjálfbærni. Þannig að ef ég ætti að benda á einhver 3 atriði sem að hægt að taka út úr þessu samtali sjálfbærni, þá felast í þessu áhættur. Þetta getur haft mjög drastískar afleiðingar á okkar umhverfi, sjóin, land og líka bara okkur sem samfélag. En í þessu felast líka gríðarleg tækifæri, bæði fyrir okkur sem einstaklinga að læra inn á þessa nýju hugsun og stuðla að því að við sem einstaklinga beitum okkar til dæmis kauphegðun og fjárfestingum og líka við sem vinnandi starfsfólk hjá fyrirtækjum sé að beita sig fyrir því að fyrirtækin sé að vinna sig í rétta átt, að þarna geta legið mjög mikil tækifæri fyrir okkur sem einstaklinga og þau fyrirtæki sem við vinnum hjá. Þannig að við getum skapað ótrúlega mikið virði inn í atvinnulífið og samfélagið okkar. Og með því vildi ég bara ljúka mínu orði sjálfbærni. Takk fyrir. So Christian, thank you so much for being with us. Really thankful for that opportunity. We decided to do this a bit differently, maybe due to COVID, try to do it in a more conversational tone and see how that goes. I was wondering maybe if you could tell us a bit about yourself and your interesting kind of background, your IDEO and what you're doing currently. Oh, well, thank you. It's a pleasure to be here. And Iceland holds a special place in my heart. I think I've been there 4 or 5 times on trips to Europe and really always wished I could stay more and see more of the people. And such a wonderful advanced modern culture with roots in fishing. And I've just always loved that contrast in Iceland. Myself, I had planned to be an architect, and somehow my architecture department didn't have computers in 1984 when I was joining, and my high school had, and that was so disappointing that I decided to become a computer scientist and sort of make some computer stuff that I could use. And I ended up in robotics, which kind of makes sense. If you take computer science and architecture and mash them together, you kind of end up with moving sculptures. And in the 90s, I did a lot of research in robotics and virtual reality, and I actually did a lot of work in schools as well. As the question was, how do we bring the computers into schools without the mice and the keyboards? And we did a lot of really fun, tangible interfaces where you are working with computers through speech and through touch and telling stories. And that work
as a kind of scientist inventing the future led me to IDEO, where I spent 17 years. And the first 10 were really focused on working with Fortune, let's say 500 companies, large companies who struggle to innovate, doing innovation with technology for them, mobile phones, and also processes, a lot of process work and a lot of space work, building out spaces for people to collaborate in, because I think, as we know, office spaces aren't the most creative places in the world. And then I left there full-time in 2011 to respond to an invitation to start some educational programs, because we didn't have STEM-based creative programs in the Bay Area. It was about the time I was involved in starting the D School at Stanford, which people might know. And that was a program for across all disciplines at Stanford, mostly engineering, but it really wasn't about hands making. Like, the kind of work we did at IDEO was really based on design and people working with their hands. And so I went to the California College of the Arts, and I started first a BFA, which was the first in the world for interaction design, which is a STEM discipline to shape technology. And about 3-4 years after that, we got a couple of awards, and we started a graduate program, master's program to shape technology. And then I was able to help hire my replacement as the administrator. So that program is running, and I have the privilege of teaching as a professor in that. And in 2018, I started a business called Collective Creativity to bring forth collective action in the world. And there's sort of a deeper thing, is I think personally, and maybe this is kind of getting to our conversation, I think war is one of the stupidest things that humans can do. And I believe that we can be creative together, and that we only do wars when we think the only choice is to fight or run. And if we can get in touch with our creativity, then we have a lot more choices. You know, a lot of wars are about food and land. And I think we're seeing that land can be far more productive than we ever thought in the early part of the 20th century. Sorry, the early part of the 20th century and before. So maybe that's my history, and here I am. Yeah. It's interesting for us Icelanders having no military at all. So this discussion about war and peace and the reasons is quite relative to us, and of course inequality as such. And then it kind of pulls us back to education. But I read some of your work, really impressed by this approach of yours. You talk a lot about qualities that come from your heart, for example. Could you maybe tell us a bit more about what is it that we need to focus on in education in the future, and for these future generations, like the Zs that are now coming to universities, and even the alphas that might even not be in high school yet? Like, what does the world look like for them? Oh, this is a great question. So I could talk a lot about curriculum, which maybe we'll get to. I'd also like to talk about kind of the state of the world and the state of work and how that's shifting, because I think education is often serving work. You know, I think there's a big, like, why do we have education, right? It's to make people valuable and productive in society, and then self-actualization is like a second, priority, right? But almost always the first priority is really about being a productive member of society. So the work world is very important for education. The two programs I founded, the bachelor's and the master's, have a theory of change, which is about hands, head, and heart. And this is design. This is design and working with their hands. So the hands part in a design school is really important. Like, you're drawing, you're making. The students that thrive in a design art school are the ones who will spend 12 hours making something and not even look at their watch. So it's mostly for our context about making. And you'll find that in a lot of places, in music certainly, but also in a lot of the non-arts. And then there's head, which is really, I think about as process skills. So the first one's about craft skills, the hands, and then the head is really about process skills. Like, how do you cope? How do you cope with ambiguity, and how do you move forward? And then the third part was heart, was really kind of doing the right stuff. I think, as we all know, creativity can create monstrous things. The AK-47, right? Is that right? Is one of the most beautiful, elegant machines around, but it is an incredible killing machine. It's simple, it's cheap, and it can
kill 100 people in a few seconds. And that feels like when we come from fear, we create those kind of things. And when we come from love, we create different things, right? We could look at all the weapons, of course. And so this place of where you come from and what you do with your hands and what you do with your head really depends on this kind of like, and in some ways fear and love are the same thing. They're just the opposite, you know, is where you're coming from. So this is why I think it's so important. And, you know, our students are focused on the tech industry, you know, which is now affecting the world. I don't think there's anyone in the world who doesn't know about Google and Amazon and Apple, and at least has heard about these things, even if you're in a remote village. And we have a theory of giving students the hand skills to get jobs in those places because they know how to create value for those companies, give them the head skills to get a seat at the table, and give them the heart skills working with community and et cetera. And we can talk about that more in order to have a seat, you know, at that table coming from a place of compassion. That's our theory. That's our theory of change. And we've got hundreds of grads out there now doing wonderful work. So hopefully it's shifting a little bit. But when it comes to education and the education from the heart, I mean, how can you, especially when we look at like the topic of today, this lifelong learning and people that are in that segment that are maybe lacking some traits or some skills, how can you kind of embrace the qualities that comes from the heart, like things like curiosity or creativity, or what I'm really interested in also is like agility or flexibility? I mean, can you stimulate those traits to these groups? You can. And do you think we've established like why? Yeah, maybe the war is scary enough, but also work is changing, you know, and you must have felt this in Iceland, right? Like first we felt like all the labor was going abroad, right? Because there was cheap labor elsewhere. So all the factories disappeared. And I imagine this is true in every country, right? They used to have local factories, they all disappeared, right? And they go to wherever the labor is cheapest. And if you're listening to this, it's probably not in your country, you know. And then we started seeing all the information jobs. So with the third revolution, the computer revolution, the knowledge revolution, we then started to see all the knowledge work go abroad, the computer programming jobs, the data filing jobs. You know, a lot of times these are repetitive jobs that people weren't too excited about, but sometimes they were, you know, what people knew, and they were really creating great value and having good salaries. So those went to especially countries like India, you know, was really been big on the offshoring of information jobs, right? And this is because the work is changing. Now we're having automation come up, right? So all of this work that is patterns, right? And there's funny because there's body patterns. I'm going to get to the heart in just a second. There's body patterns, you know, like I take this and I put it there. That's robots, right? I take this thing and I put it there, or I screw this thing into exactly this torque. This is something robots do much better than humans, as long as it can be repetitive and it's precise. And then the same with information. And the strange thing about machine learning is, and I think this is why people get so scared and they start talking about robots taking over the world, is that machine learning replaces the kind of thing that we think of as expertise. And I think this is really scary, because if you go and you learn 10 years or something, you know, you study law and then you do another 8 years of practice and you're considered a law expert, machines can almost always replace you pretty quick. Because, you know, they're finding fraud in insurance, which is considered an extreme expertise. They're finding tumors in x-rays that even the best experts aren't finding, you know, or they're trained off the best experts, and all of a sudden that best expertise can be replicated across the world instantly, which is wonderful, right? Like, we should all have access to the best x-ray reader in the world. And so this is what I think is kind of scary for people, is that our expertise is like, oh my God, but that's the highest thing that humans can do. But these machines are replacing us, so what's left for me? And this gets to your question, right? And so we're talking about the same thing as like, what is my purpose in society and what is my meaning and value in society? But also from a very business perspective, you know, is what is the value of my workers and how do I create value together as these machines come in and these robots come in? What's the use of the people, right? You know, exactly. You know, and I think a lot of people are asking this in places like Davos.
you know, they ask these questions like, what are we going to do with all the workers? What, you know, and I think this gets to the question. So I just wanted to motivate that through the way the world is changing and the way work is changing. And the truth is, these are all two fundamental things, is that everything is changing constantly. We've known this forever. Our bodies are changing. The molecules in your body this year are completely different than the molecules they were a year ago. The same with our organizations. They're constantly changing. And then the other thing is everything is interconnected. And we just have pretended that this didn't exist, whether we build big country walls or our companies. You know, there's this wisdom from 1978. This guy, Michael Porter, wrote this book that every MBA reads. It's, you know, it's called Competitive Advantage. And he talks about the moats. Build a moat around your castle. Your company is a castle. Well, that is just total hogwash today, because it doesn't make sense. Companies aren't castles. This is something medieval. You know, companies are constantly moving. Look at a company like Tesla. And I'm not going to hold Tesla up as a wonderful organization, because the people that work there have a hard time keeping up. But they're constantly moving, constantly moving. And in some ways, that's pointing to the company of the future that is always innovating. It is not a castle sitting somewhere with a wall around it. It is a place that's trying to out-innovate everyone. And so this gets to these things, and I'm going to tie those into the heart. So we talked about head processes, right? Like, you know, we've had all sorts of things like Six Sigma, which guarantee quality. And we're moving into, you know, what are those things for these heart practices? Like, what is a Six Sigma for a heart practice, right? And I think, as you said, so I'm just going to name 5 things, right? 4 of them are C's, which is a little convenient. So curiosity, right? Inherently human, not a robot, not a machine learning thing. It could probably generate some alternatives, but it's really human curiosity, inherently about living people and what we're inspired by. Creativity. Like, how do we take our curiosity and our inspiration and turn it into ideas that are new? And we just have a sense of that, you know, it's like, oh, that's interesting, that's new, you know, and following that. And honestly, education often trains that out of us. So we'll talk about how to get there in a second. Collective action. And I just wanted to put whether you're working in a small group with a partner, look at the Beatles, like John Lennon and Paul McCartney are very different people, but they created amazing stuff when they worked together until it kind of fell apart, but like people get together, they create amazing things. And in a team or in a bigger group or in a company, when things are all working, or a movement, and like a political movement, collective action can just be astounding, right? The other one is compassion. So I'm looking at these human things, right? Is like actual care, the actual wanting of another to benefit and heal and become better and become healthy and actualize, right? And something I think, I haven't spent that much time in understanding the Icelandic politics, but I understand the Swedish politics, and some of my, I did a PhD along the way in human robot collaboration, and some of that sponsorship was from the unions. And this was in the 90s, and they said, Christian, we're interested in what happens for workers in the age of automation so that they're not de-skilled, right? So this was a fundamental question. So I hope that some of that is true. I see Barbara is nodding. So that ethos is maybe true also a little bit in Iceland. We care about the people, and we care about skilling and not de-skilling, and what people's meaning and place. And then the last one is flexibility. So curiosity, creativity, collective action, compassion, flexibility. These are things that are inherently non-machine-like. They're inherently human. So we named those. And should I go through? Would it be helpful for me to talk about how maybe we've done those in the classroom? Yeah, it would be interesting. Kind of. We don't have a lot of time, but it would be really interesting, kind of in a bit of a pragmatic way. Kind of how do we implement that in the classroom? That would be really interesting. So curiosity. The easiest way to do that is to not know the answers beforehand, right? A lot of education, I think, especially old kind of education, 100, 200 years ago, maybe in some parts of the world, it's still true. There is a master teaching, and until that student repeats what the master knows, they have not learned. And believe it or not, this is still happening in some countries, right? That you need to know what the master knows, and then you go. And maybe in some places that is interesting, right? We need to convey our knowledge. But a lot of that kind of patterned knowledge, again, is going to machine learning.
So we're going to be in a symbiosis with machines, you know, like you can now Google most answers to trivia questions. So how interesting is it to be a trivia expert, right? or to be a knowledge expert. So curiosity, we need to have teachers who believe there's thousands of answers to any question, which means one, change the mentality of the teacher to not think they know the answer, and two, frame questions in a way that they don't have a single answer. So you're not asking, what was the date of the such and such war, right? Or whatever. You're asking, you know, maybe you're asking a question like, how do we avoid wars? I didn't want to necessarily come up with another war metaphor, but, or how do we move through a global climate crisis? You know, what is sustainability and what are some actions that we can take, right? We start to have hundreds or thousands of answers, right? So you're prompting students. And in K through 12, this model is often called inquiry-based learning. So there's project-based learning, and then there's inquiry-based learning. Inquiry-based is different because it can involve many projects. So a move towards inquiry-based learning, it's a lot of, in some ways it's a big shift, and in some ways it's a lot of work for the teacher at first, but then it becomes less work. Because what you do is you move from a sage on the stage to a guide on the side, right? Okay, so creativity. First, you have to value the creativity in the classroom. You have to value that first thing, that there's more than one solution, there's more than one answer to things. And maybe it's even moving away from solution mindedness, like there's no done. If we're living in systems and everything is changing, if you believe that, then there are no solutions. All there are responses. And so creativity is always in demand. So we need to value this creativity, and we need to understand that, you know, yesterday's answer is not today's answer, right? So like creativity is like the fundamental driving for our society. And I think if we fix that first one, that we think we know what the right answers are and the wrong answers are, then we start to fix creativity, because we're not shutting kids down. In the US, it would be 3rd or 4th grade, right? Yeah. Where we start saying that's not the right answer. Collective action, we're training early on. It's, you know, this is in the social emotional as well, that working with other people can be good, and it's not performative. You know, when I talk about collective action, I think about some more C's. I think about, are you doing capitulation, consensus, or collaboration, right? Capitulation is, you know, okay, you're right, we'll do it your way, right? Consensus is like, we all agree this is the right way to go. Collaboration can often take the form of like, wow, I didn't even know this was possible. This is when the sum becomes more than the parts, right? So collective action, so doing teamwork, and, you know, looking at the, what they call the, you know, was it the 5 stages, forming, norming, storming. A lot of times teams will stop at storming, like they have a fight, somebody will intervene, often the teacher or whatever, and then just say, okay, why don't you guys just do, you know, Johnny's idea here or Tracy's idea, you know, and that's stopping the collaboration right there. So we need to move through storming. We need to teach our young people that conflict is good in some ways, because it's bringing up divergence. And we need to work through this divergence and this diverse stuff so forming, norming, storming, performing, transforming. And then the last one is mourning. We often forget to like celebrate and kind of, you know, maybe have a little grief about that amazing team we were part of. So curiosity, creativity, collective action. Compassion is really moving from the heart, like really thinking like, is this going to help? Is this for the benefit of all living things? You know, the humans, the animals, the ecosystems, the trees, the water, you know, these things are all in trouble right now because our current business practices are not compassionate. They're extractive, and our current dominant business is destroying the planet. So here's another reason why we need to, you know, not only like work with these machines and outsource all these things to the machines and focus on these human things. We need more compassion. And if we could shift our businesses to more compassionate business and not be doing this extractive behavior, then we would be getting so much further. And so the last one I list, I think this list goes on further than 5, but was flexibility, right? Yeah. So the flexibility are things that we're not going to necessarily feel from machines, right? Machines tend to be rigid. Robots tend to be rigid. We're just starting to have more compliant actuators.
that can tolerate a few millimeters or a few centimeters of roughness. But that's new. That's not the way computers inherently work. It takes a lot of mechanical and also coding to tolerate that flexibility. The same with expert systems. They're coming out with a percentage about something, and you got to make a decision if that percentage is high enough to confirm. And so flexibility is really about this, knowing it's a growth mindset, right? It's knowing when you're on the wrong track. And it's also a non-scarcity. It's kind of an abundant mindset, that you also believe that if I back up, there's still a place for me to go, right? So if you, let's see, so I said it was growth and it's abundance, right? So if you are not on the learning path, flexibility is hard. Because if it's not the answer I just gave you, I don't know what it is. I ain't got anything for you, right? You fold your arms, and that, that's not going to work, right? Computers will do that fine for you. I don't have an answer for you, right? So we have to be flexible, and we have to have a growth mindset, right? I want to make sure I say this. To have almost any of these heart-centered practices, there has to be emotional safety in the classroom, right? You can't make learning bad. You can't make learning feel bad for students. That we have to create emotional safety for people to fail. Because if we don't, that's going to create fixed mindset, right? So there has to be growth mindset. There can be no growth mindset until there's emotional safety in the classroom. And then on the second one, abundance, you have to believe, to be flexible, you have to believe that there are other choices out there, right? So you have to believe that there's unlimited and thousands of things, which goes back to the curiosity, right? Is believing there are thousands of answers to stuff. But Christian, thank you so much for your time. I really appreciate it. And hopefully we get to meet in person next time you come over to Iceland. Oh, I would love that. Thank you, Badr. Thanks for working with the constraints and making this interview happen. So best to everyone. Thank you. Rosalega áhugavert að ná þessu saman í þetta síðasta hólf sem við vorum að hlusta á núna. Það sem vakir svolítið fyrir mér er að þessir hæfileikar, hvort sem það snýr að því að ráða fólkið inn eða sem oftar ákjósanlegt að þróa fólk inn í fyrirtækjum, stofnunum eða þar sem það statt, að þetta nú einu sinni fjárfesting sem fyrirtæki og stofnunir þurfa að fara í. Þetta gerist í rauninni ekkert bara að sjálfu sér. Við getum ekki bara treyst á að fólki langi svo mikið til þess þó að líklega gera það. En þetta kostar. Þannig að þetta rosalega mikilvægt að varpa þessu upp og ræða þetta. Sko. Já, fyrsta lagi, ég bara mjög inspireruð eftir seinasta fyrirlestur. Mér fannst það alveg frábær. Ég alveg sammálaður, þetta kostar. Já. Og þetta kostar fyrirtækin og umtalsverða fjármuni. Og ríkið. Og það samt þannig að því að við lifum í þannig heimi sem að þróast svo rosalega hratt að ég held að vægi símenntunar, hún muni bara koma til með aukast. Að við eigum ekkert val. Að ef við ætlum að vera fyrirtæki sem í rekstri og ætlum að fylgja þörfum viðskiptavina og þetta að breyta svo fljótt, þá verðum við að halda í við það og fólki okkar verður að halda í við það. Og ég held eins og þessi, símenntun mun bara aukast og mun kannski vera einhvern veginn aðeins öðruvísi formi því hún þarf að þróast þessar fyrirtækin. Þannig að líka gaman að heyra ykkar hvort að, eins og þessi ábyggla, hversu símenntun svo mikilvæg og muni bara ráða því vinnu, sko. En ég held nefnilega að sko, við þurfum að hafa frelsi og því miður þá það þróun svolítið að formgera allt, setja í námskrár, setja það inn í einhvern ramma eftir einhverjum bara ramma því inn í námsleiðir, námskrár, það svolítið þróunin. Við þurfum að hafa þetta frelsi til þess að bregðast við. Við þurfum að geta, og kannski eigum við bara að taka okkur það frelsi, ég veit það ekki, en við þurfum, sko, hvers þarfnast atvinnulífið? Gerum það. Já. Ég held að við getum í rauninni verið að tala sko nútíma læsi vegna þess að þessi hæfni til þess að geta aðlagast svo gríðarlega mikilvæg og til að læra nýja hluti.
þetta á við bæðum einstaklingana og vinnustæðana og í rauninni eru símenntunarmiðstöðvar hæfni þróunarstöðvar og ættu í rauninni að starfa þannig sem slíkar og styrkja okkur kannski þar af því að við þurfum líka aðlagast eins og aðrir og þróunin gerir kröfur en í svona sjálfbærni samfélagi eins og Bjarni segir. Já, en það má líka, maður verður að hafa í huga að hæfni þróun, hún í sjálfu sér, má líkinni við líkansrækt. Þetta ekki átaksverkefni og það mjög mikilvægt að hver og einn geri áætlun fyrir sjálfan sig og fái þá til þess aðstoð ef að þarf og þar eru símenntunarmiðstöðvarnar með sérstöðu. Og eins og þú segir, ég tek undir það að það þarf einmitt að styrkja kerfið og símenntun yfir höfuð. Ég, svona, eins og segi, gráða mig vinnu, en ég náttúrulega, mér finnst svona kannski samtalen okkur líka sem við erum búin að eiga í dag, bæði í panelinum og líka bara svona á milli erinda. Að mér svona, já, sem kannski svona verandi komandi úr svona atvinnu, lífið mér sem ekki vonbrigði, hvað þið hafi lítið svigrúm. Það finnst mér eiginlega svona bara, að því að þið þurfum svo sannarlega að vera fljót að bregðast við, eins og atvinnulífið það að bregðast við. Og það svolítið leiðilegt, og kannski kom líka þessi erindin að Tryggva, hvað menntakerfið og það sem það kring, hvað við erum bara ekki nógu góð þar. Við sýndum það núna í COVID, hvað við erum í rauninni snjöll að bregðast við, þegar við hendum okkur í öll þessi vefnámskeið sem að reynda máttu náttúrulega ekki kosta mjög mikið því að fólk var atvinnulaust heima jafnvel, en við sýndum hæfni okkar og færni þar. Þannig að ég segi bara, þeir takið þetta áfram. Við treystum á það. Já. Takk.